Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Paso a yega e momento pa uni pueblo di Aruba, haci Aruba fuerte un biaha mas, manera tuma lugar tempo di Juancho Eroskin, un PPA cu a uni a pueblo y fortifica e pueblo di Aruba. PPA nos tey, for the future generation, for better education, pa nos pensionadonan, nos tey, nos tey, PPA nos tey, for the love of the country. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, hasta sausage. Ey, suse, e pancake awor. Shete pa ta sende, completo, hende, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa ta e mihor breakfast na mundo, Wendy's tine. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira. Isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto, Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5, Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas djaluna, un bon siman pa henter e comunidad di Aruba. Mi kier a cuminsa na anuncia nos restaurantnan mesora, trempan trempan awe, unda mi kier a bisa bo pa cuminsa cu Red Fish ta cera awe. E ta cera awe, mañana ta habri cu bon pisca, mane bo gusta. Red Fish ta keda riba Sasaki dos ochenta sesenta i seis sesenta i seis. Aroneis Food Express ta den Lifen. Cumindanan saca bo dilanti. Anto dies sinkuenta, eh, djesun sinkuenta kaba, djesun sinkuenta, ya bo tin un tayo ku kuminda kaba pa bo saboreá na bo kas, den outo òf na trabou. Bai bishitá nan, Aroneis den Lifen. Wendy's, salada, baked potato, galin hasá, sandwichnan sabroso. Su so òf den kombo bo ta hay'é. Kowloon Restaurante, restaurant chines. mas popular na Aruba. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Sí, bai busca bo fried rice den momentonan aki. Bin saborea bo binti trinta, bo binti dies. Tambe bo tin bo dos sero shete ku un seafood. Poni riba un plate kayente bo dilanti ora bo bin kome den nan dining room. Tambe bo ta haya steak a la parrilla, chicken a la parrilla y kòrda riba e kalkó a la parrilla ku nan tin. Y e fried rice di mes. Bai buska bo kuminda awoki na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe tin e menu di special tur dia. Local lunch special na alkanse di tur kartera. Sinta rustig, saborea bo kuminda na The Grand Fish n'e momentonan aki. Number di telefon, dos ochenta, diesinco diesinco. Esei ta na number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. E wrap, e sop y tambe e salada prepara bo dilanti na tur Subway, eat fresh, eat healthy. Café Amarili, cumindanan crioya Rubiano, stoba Rubiano, cinco ocho tres, uno ocho ocho nuebe, bay busk'é awo. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen. Einan bo ta haya dushi kuminda pa bo saboriá. Ariba e pir bo ta saboriá bo piská sabroso. Bai buska di bo Marina Pirata. Bai sinta kome rustig, saboriá un bon tayo di kuminda di lamá na Marina Pirata seis or djatardi nan ta habri pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier a bisa bo ku awe loto di dia ta kuminsá na sinkuenta mil, loto sinku shenti dies mil, mini mega plus tres shenti sesenta mil florin. Kòrda ariba e katochi e lucky tri hunga bo multi X ariba e weganan aki i multipliká bo premionan ora ku abo gana. Tambe kòrda nan tin e Instacash na bo rebendedor preferí, bo ta hunga bo Instacash i e mashin mes ta saka e ganador, bo no mester warda pa sorteo Anochi. Kushina di Tuku awe ta habrí i nan tin e kumindanan sabroso ta warda bo. Kushina di Tuku, sí, Kushina di Tuku ta warda bo. Mi kier a bisa bo mesora ku Kushina di Tuku awe tin e special aki pa bo. Nan tin e ribs stobá, ribs stobá, kònkòmber stobá, sòpi di galiña ku funchi. Sopi galiña ku funchi, kònkòmber stobá, ribs stobá, tur ta wardá bo aya na kushina di Tuku. Tambe e regular menu, pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp i lomito tambe tin. I kòrda, mi kier a bisa bo mesora, mesora mi kier a informá bo ku Kushina di Tuku ta bai tin Kushina di Tuku ta bai tin un otro Saco Friday. Den un ora tur saco a caba. Hendenan a baha pasobra e ta bon. Hendenan a baha riba e saconan na Kushina di Tuku. Anto dia prome di november, djabièrnè awo, un biaha mas ta bai tin e Saco Friday. Tambe djadumingo tres di november di diesunor di mainta pa dos or nan ta bai tin barbecue, si, ribs, chicken, pork, pork, ribs, chicken, pork beans, corn on the cob, dinner rolls y coleslaw. Pa bintisinco eldo. Anto carga carga, bon buta. Esey ta na cushina di Tuco. Prome di november djabièrnè cu saco di Tucu. Y dia tres djadomingo barbecue pa e pueblo. Esey ta na cushina di Tucu. Bay corre bay busca di bo. Tambe mi kier a corda bo awor aki ariba Marichi Printing. Bo ta bay print shirt pa temporada di eleccion. Awel bay na Marichi Printing laga nan print e shirtnan pa bo. Tur color nos tin, tur size, cantidad cu bo ke. E campaña ta on. Nos ta cu tur partido pasobra nos tin tur color di shirt pa e pueblo di Aruba y esnan cu ta core campaña. Eden Garden Coffee House, shete ora y mei nan ta habri, desayuno tey, coffee, te, bon desayuno, tin un un sala priva tambe si bo ke haci un celebracion aden y awo merdia nan tin lunch. Bin come dushi na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Saborea un bida bolo, topa cu hendenan, combersa, come un bida bolo, bebe un tiki coffee y hiba un combersacion ameno. Hardcore Fitness Center, ehercicio bo ke haci, bo ke train pia, train brasa, bo kier haci cardio, awel bay eynan na Hardcore na Cero Blanco, e miho gym di Aruba. Sha Wheels and More, bo ke tent glas di auto, nos ta tent bo glas di auto pa bo. Shete 37 39 39, nos tin tambe Seat cover, nos ta tent glas di oficina, adultonan mayor, nos grandinan cu tur respet. y honor. Nos ta duna nan un extra descuento, p'esey e pensionado pasa na Sha Wheels and More. Bingo Aruba tur djadomingo. Hunga bingo y gana placa. Corda cu cinco ocha tardi wega e bingo ta cuminsa cu dies bola di suerte prome ke wega. Anto ora cu bo gana bo bingo, si tin un bola di suerte den e wega di bingo aki, bo ta haya extra placa ariba bo premio. Danki na Bingo Aruba. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta Serbes Balashi, nos serbes nacional. Tambe Pringles Potato Chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles Potato Chips. Bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, kuminda pa bo maskota, e dog chow, e mihó, e freskis di Purina p'e p'e pushinan tambe kome dushi. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu, 593 41 25 ta e number di telefon. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal, 583 14 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e casino cu adultonan y turista ta bishita. Ranca palanca, gana placa, hunga wega di mesa y gana placa. Molen ta warda bo, dushi ambiente na Molen brother, hopi dushi ambiente. Caminda cu na Molen bo por goza te cu tres or di siman. Y tambe te cu cinco or, seis or den fin di siman. Dushi lugar pa disfruta. Bon ambiente, pafó tin un truck na molen, caminda bo por come un bon cuminda tambe. Nan tin un hot dog nechi bon buta, nan tin basket, nan tin burger, tur ta warda bo aya na molen. Aruba tambe, corda riba Food Fed di Birkenstock. Bo ta buscando bo sandalia, awel e ora ey mi ta bisa bo cu na Birkenstock store e sandalia ta warda bo. E sandalianan pa bo bisti ta warda bo aya. na Footfit y Birkenstock. Slofnan, sandalianan nechi nechi pa bo luci bo pianan. Nos ta midi bo pia, anto ora cu caba nos ta um, laga bo fit e slof cu tape pa cuida bo pia. Tambe nos tin e Fin Comfort y nos tin Caprice, sapato pa damas. Busca di bo y corda riba Backstage Salon, caminda bo por haya bo manicure y bo pedicure, un massage di pia profesionalmente duna. Ey, hopi bon mes. Ami mes ta bai nan y mi ta bisa bo cu e ta hopi bon mes. Cool Squad, San Nicolas, bo ta buscando airco? Awel, bo airco t'ey. Bo ta haya airconan di 24 mil BTU, 18 mil BTU, 36 mil BTU y tambe 12 mil BTU. Tur esey na Cool Squad na San Nicolas. Bai busca bo airco awe mes. Busca bo airco y biba bon, biba feliz, drumi den friu y drumi largo, dushi hombo. Esei ta ke airco di Cool Squad. Bai busca di bo na San Nicolas, di bon prijs awor aki. Paso tin un special awor aki, un spooky special ariba airco nan. Aruba, mi kier recorda bo tambe riba Pepe Margo. Si, Pepe Margo, ku ta keda den Wilhelmina Straat. Bo tin gani busca un rom nechi, un amor, kon ta yama? Pepe Margo tin esun di coffee liqueur y tambe nan tin e aloe vera liqueur y tambe e rum coconut liqueur. Tur tres prepara na Aruba, 100% bon buta, nechi, nechi boter, bon presentacion y bo por haya un recorrido tambe aya na e planta, e destileria di Pepe Margo cu ta keda den Wilhelmina Straat 46. Y nan ta splica bo tambe mesora con henter e proceso ta tuma lugar, bo ta mire tambe y bo ta hay un tasting tambe. E con aki ta afo so bo ta mira nan, awoki e ta posibel na Pepe Margo den Wilhelminastraat 46. La Hacienda Mall ta warda bo, eynan bo por come dushi, bo por tambe restaurante italiano, restaurante brasilero, bo ta haya tambe convenience store, joyeria, tur t'ey na La Hacienda Mall ariba e strip dilanti hotel di Playa Linda. Aruba, mescos tambe abo ke abo ta un persona, bo ta sinti ku bo ke hasi un cambio na cierto partinan di bo curpa, bo ke opera, hisa bo pecho, echa bo nanishi, etcetera, corta poco vet, e ta posibel, e ta posibel na Aruba mes, caminda cu Dòkter Patrick van der Linden, sirugia plástiko i rekonstruktivo, un dòkter profeshonal den su trabou, ta hasi e abdominal plastic surgery, tambe nan ta hasi breast lift, breast augmentation. Tambe tummy tuck, tur esei ta parti dje trabounan ku e dòkter aki, Pector van der Linden, ta hasi pa bo. Decha bo nanishi, tur e konan ku abo ke hasi, e bo kachete tin poko vèt, nos ta zòrg pa hasié nèchi nèchi pa bo bèk. I esei ta un sita bo tin ku hasi, un afsprak, un konsulta, 699 0499 ta e number di telefon. Un otro punto tambe, shona, mi kier a bisa bo ku na La Moderna bo ta haya paña pa henter famia. Pasa na La Moderna, bo bisti bo paña, sali bisti bon, kana bon bistí ku pañanan di La Moderna. Pa mucha tin flus, pa adulto tambe. Hende muhé, bunita shimis, karson, shimis pa mucha tambe, sapato pa mucha, tur loke bo mester pa bo bisti pa kualke okashon, nos tine pa bo. Lamá bo ke bai, nos tin bo short pa bo bai lamá. I un kantidat di kos. Nos ta bende tela. Nos ta bende e handdoekje. Nos ta bende onderhemd, jockey, panty, BH. Tur kos ku bo mester, La Moderna tine pa bo. E pakus de pueblo. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Mesora tambe informando bo ku na Centro Kibrahacha Club Kibrahacha 60 Plus ta bai tin un bazar, e bazar popular kaminda hende ta yega i bai ku tur kos. Un dia yena di aktividat i ambiente musikal pa rekaudá fondo pa Club Kibrahacha. Aktividatnan ta bai ta merkado popular, mini market, weganan pa mucha, benta di mata i obra di man, benta di bolo, bar i kushina bon surtí. E ta bai ta na Centro Kibrahacha, Club Kibrahacha, november tres, djadomingo awo, dies or di mainta pa sinku or djatardi. I tambe durante e bazar ta inkluí sperrips, galiña, bonchi maisha i maishi i pan. Tres di november e ta bai ta. Lugar Club Kibrahacha. Reserva, 582 81 59 ta e number di telefon. Em. Wing Tun Home Center, bo ta buskando wasbak pa baño ku kashi pa baño bunita, wasbak pa kushina, kashi pa kushina, bar di kwartstone, marmer òf granit, ranka sali bai Wing Tun. Bo ta buskando muebles pa bo aña ta kompleto, habri aña ku mueblesnan nobo den bo kas, bai na Wing Tun. Nos tin lay away plan, paga poko poko. E prijs ku bo ta mira riba e mesa ei, por ehèmpel, esei ta e prijs ku bo ta paga. Pagando poko poko, no ta pone interes riba djele. Bo paga, nos ta hib'é pa bo te kaminda ku bo ke. Esei ta Wing Tun su servisio ku bunita muebles, kama, tur kos ku bo mester na bo kas. Shornan tambe, mi kier a bisa bo ku Auntie Anne's ta warda bo. Auntie Anne's tin e pretzel sabroso di pepperoni, di jalapeño, di cinnamon, pretzel dog, lemonade super sabroso. Tur esei ta na Alhambra na Auntie Anne's ku tin su special ta warda ariba abo tambe. Aruba tambe, Super Do It Center ta korda bo ku nan tin un sekshon di paña. Mane ku bo drenta Super Do It Center na bo man drechi e luga di paña ta warda bo. E imagennan aki ta bisa bo tur kos. I kolekshon nobo tambe a yega aya na Super Do It Center su sekshon di paña. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto, azeta pa motor di outo, motor di boto, tambe pa transmission, gear oil, tur tin den supermerkado di Candle Oil. Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec, Bo ta buskando un baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas? Awèl Ecotec tin e baki sushi grandi pa bo. Tambe Ecotec tin e bakinan residensial i komersial. Buska di bo na Ecotec. Taco Bell tambe ta warda bo pasobra nan ta e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. Taco Bell, sí! Bai buska bo soft taco, bo hard taco, e burrito sabroso, e flote quesadilla, tur ta warda bo Taco Bell na Noord, pabou di Caribbean Palm Village. Tambe na Sasaki nan ta situa ku drive-thru i restaurant. Patras di Korte na Kinikini Building tambe tin Taco Bell i na Santa Cruz tambe ku su drive-thru i restaurant. Pasa Taco Bell awe, saborea bo taco mesora. Autocar, mobilidad electrico ta den nos man, nos t'e dokternan. Busca bo auto electrico na Autocar cu ta warda riba abo awe mes. Tambe nos kier acorda bo ariba Dolce Express. Dolce Express cu ta warda riba abo caminda cu nan ta prepara e pasta pa bo. Crea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach pariba di Local Store. 566 3585 ta e number di telefon di Dolce Express cu ta warda riba bo. Campeon Self Service. Ey, bo ta buscando pisca fresco? Awel, Campeon tin bo pisca pa bo. Campeon ta warda bo cu mochi di jampou, mochi di pargo, filet di pargo, filet di jampou, pisca cora di plato, mochi di dorau mahi-mahi, Tambe y tambe bo ta haya mochi di Brazil yega na campeon awe djaluna habri bo siman comiendo pisca fresco di Campeon Self Service. Bay busca di bo awe mes y biba bon comiendo pisca fresco tur dia. Aruba y e siboyo pica tempera tambe ta y pa bo no. Den su boter bo ta haye. Hopi dushi mes, hendenan ta gab'é so. Ma topa un gaya ayer nochi di ku mi amo spit e e siboyo pika di kampion ta tremendo. Tambe mi ker a bisa bo ku na na kampion bo ta haya banana tambe pa bo hasa, bo ta haya kònkòmber chikito pa stoba, pan dushi ku drigidèk. Shete ora i mei mainta bo ta yega stoma bashí pasobra nan tin Kroket, hamburger, ham and egg, pastechi sabroso, koe bebe tin juice, malta, refresco y iced tea. Bin Kampion, buska bo kos mesora pa bo saborea bo piská. Awe. Awe mi kier a kuminsá na habri na pa felisitá algun persona òf pareha ku ta di fiesta i mi mester felisitá nan pasobra e pareha ta hasi 45 aña matrimonial i nan ta biba na Lanaken, Bèlgika. Nan ta biba na Bèlgika i tur dia nan ta den sintonia di Enfoke i nan ta hasi nan ta hasi. Nan ta hasi aña kasá 45 aña, of nan a hasi 45 aña pasá, i mi ta kere ta na su lugá pa nos felisitá nan ku e bunita edat aki di 45 aña kasá. Um, den e kaso aki, David i Gina Henriquez. David i Gina Henriquez, um, Pestana, Pestana. E 45 aña di biba na Bélgica. Um, tur cos bon, eh, hopi aña mas di feliz bida matrimonial. Disfruta hopi aya na Bélgica y un saludo pa bosnan for di Aruba cu Enfoke. Sigur sigur un pabien grandi. Tambe awe mester felicita tambe José José Francisco Rodriguez Duval. Persona ki ta hambe ta hasi aña awe 28 di oktober. E outor José Rodriguez Duval ta kumpli un aña mas di bida. 66 aña nos amigo a hasi i di kual ponton ta di fiesta. E ta risibí felisitashon di su kasá Lidia i su yu Salomon, tambe di parti di su yu Adriana na Puerto Ordaz, na Venezuela. I ademas di su famianan tambe, familiarnan i amigunan di Aruba i Venezuela, palabranan di pabien pa e outor aki. Un pabien grandi grandi tambe pa e pa Jose Francisco Rodriguez Duval. Ponton ta di fiesta awe, hermano, kòrda manda e trit si, kòrda manda e trit, no lubidá. Tambe nos ke felisitá. E pareha Jacinta y Pedro Koolman Martijn. Pabien n'e pareha Jacinta y Pedro Koolman Martijn. Nan ta cumpli 50 aña casá. 50 aña casá ta loke nan ta cumpli awe y nos ta felicita nan awe cu e bunita celebracion. 50 aña boda di oro. Esei ta boda di oro segun mi. 50 aña ta boda di oro. 50 aña kasá. Un pabien na bosnan, na pabien di yunan i nietonan, spesialmente di Mimi i Fanchi i e famia di Boguia. Keme e famia di Boguia, Mimi, Fanchi i henter e famia di Boguia, inkluyendo nos, ta manda un pabien grandi na E pareha Jacinta y Pedro Koolman Martijn cu ta haci 50 aña casá awe. Hopi bunita y pabien y tur cos bon. Tambe ta un edad casá cu ami lo ke yega. Y tambe parti di Norma Lampe Dabian y tambe di Norma Lampe Dabian. Felicitacion grandi. Nos colega Marco Espinosa de Cangaguala ta banda di Censo Dependance pasobra ainda falta Awe un par di ora y mañan tambe pa esnan cu ainda no a logra 586 firma, yena e firmanan cu nan tin mester pa nan partido por ta na eleccion dia 6 di december 2024. Marco Espinosa di Cangaguala, adelante conta nos con ta y banda. Mi ta mira un tent cora, dak cora, un gel, pero Mi no ta mira mep e banda. Tin partidonan cu ainda no a yena nan lista y cu mester di hende pa firma pa nan logra, Marco. Adelante. Danki Speed pa e pase. Un bon tardi Aruba. Ta diesdos ora y 36 di merdia y nos ta bibo for di e dependance di censo. Tin un tent blauw tambe Speed, no? Dus, dus e ta e colornan segun mi lo mas cerca cu nan por a yega na kisas e colornan di e bandera di Aruba. Geel, cora y blauw aki dilanti censo. Pero manera bo ta mira no tin mucho movecion bao di e tentnan pasobra e ekipo di UPP mes ta riba caya. Asina aki tambe bo por mira kiko locual actualmente nan ta bezig ta haciendo. Nan ta cu nan pancartanan pa asina aki tambe por anima e automobilistanan cu ta pasa pa asina aki nan purba di haña firma. Te con leu partido mia te cu e ultimo update di Electorale Raad tabata djabièrnè anochi. Mia ta na 48 y UPP na 56 firma. Nos pendiente pa mira ki ora Electorale Raad lo actualisa, paso den transcurso di e ultimo dianan bo ta ta mira actualisacion cada tres ora. Sin embargo, awe mainta a laga mi refresh, no a mira un update ainda drenta pa locual ta awe djaluna. Pero nos tin kinan señor Giovanni Trem cu ta lider di UPP. Señor Trem, con ta bayendo cu e esfuerzonan? Pues tin basta voto, firma mas pa bay. Sí, sí, nos mester, nos a lanta awe ku hopi positivismo i awe mainta nos a bai hopi bon, nos a haya reakshon ta hopi bon, nos a haya hopi voto, hopi firma kompará ku lokual ku nos tabata tin, pero nos ta leu di kas ainda, pero Aruba mi ta invitá bosonan tur bin pone boso firma pa UPP por ta un opshon mas pa por trese, pa por reforsá demokrasia na Aruba. Como ta nos tin menos di segun mi ya bon ya tiki mas ku 24 ora pa yena esaki. Kiko mas boso ta bai hasi? Boso ta para akinan, boso ta tambe ta na e otro lugarnan manera MFA Savaneta como tambe na MFA Nort? Bueno, nos tin hendenan ku nos a motivá pa bai diferente dje tres lugarnan pa nos haya firma, pero awe nos e cuatro tigernan, como mi ta yama nan, nos ta konsentrá akinanan awe pa nos haya hende. Mainta tabata drùk, awor bira keto. Pero mi ta kere spei tres ora asina atrobe ta bay bira hopi druk cu nos ta sigui progresa. Y kico UPP tin di ofrece kisas e electorado? Wak, awor aki nan nos como UPP nos tin un bon programa hinca den otro. Unico un dje nos conan primordial awor aki nan ta baha costo di bida. Mi amigo Haligan Riley su e ta un experto den e pensionadonan pa drecha bida di e pensionadonan. Nos kier drecha nos sistema di enseñansa pa nos muchanan. Nos ke motiva nos muchanan na exterior pa bin bek Aruba pa bo sa. Y pero e mester nos ta den e reto kinanan hopi grandi. Mi ta invita tur hende pa yega pa duna UPP e firma pa nos. Ta den e kos pa nos por yuda trese balanse den e próksimo gobernashon. Danki. Sito pues palabra señor Giovanni Trem aki kombersando ku nos. Di 24 ora pa locual ta UPP. Señor Riley cuando nos taba di bo banda e conta cu e animo ta basta calor pero asina mes abo ta para aki fo. Di nuebe or nos ta kinanan y ami si mi tin mi ta just bisa mi tin 74 aña anto mi ta kinan pasobra e cos ki ta pa futuro di e generacion di Aruba nos ta bringando p'esey no solamente tur cos nos ta bringando e pensionadonan. E generashon ku ta bai bin, ya, bo yu di bo yunan di bo yunan, etsetera. Esei ta lokual nos ta weita. Nos ta bai, si nos drenta, nos ta bai, nos ta bai hasi todo por todo pa e demokrasia bira un demokrasia berdadero aki na Aruba. Un demokrasia berdadero. No manera e ta awoki. Ok. Esei ta lokual nos ta bai hasi. Danki. Tin pues palabra señor Riley tambe aki conversando cu nos Piet. Te cu ocho ora y mei di anochi bo por pasa aki na e dependance di censo como tambe na MFA Savaneta of MFA Noord cu bo ID valido, paspoort of cedula. Corda no por bin cu carchi di Parke Ricog ni parke di locual ta e carchi di AZV. Bo mester bin ku un método di identifikashon válido, ID, rijbewijs, pasport, pa asina ku bo basha firma. Aktualmente tin dos partido ainda ku ta buskando e kantidat di firma, riba 500 firma, pa asina ku nan por logra bai riba e stembiljet di e elekshon di seis di desèmber próksimo. Un bia mas, MFA Savaneta. MFA Nort como tambe na e dependance di censo pa locual ta partido Mia Speed mane bo por mira bao tent nan ta mane style di missing in action nos no a mira nan awe aki presente dus riba social media nos por a mira nan cu nan ta sundra basta pa locual ta e motibonan pakico kisas hendenan no a sali mesora y basha firma pa partido Mia pero nos ta keda monitora e situacion aki di cerca mañan ta e ultimo dia. Mañan for di nuebe ora di mainta te ku ocho ora i mei di anochi bo tin oportunidat pa pasa basha firma un bia mas na Censo komo tambe na MFA Nort i MFA Savaneta Speed. Solo ta kima aki ta djesos ora i 42. Nos ta bai bek pa studio. Danki Marco Espinosa de Cangaguala ku e informashonnan aki en bibo for di dependans di Censo kaminda ku e akshon di firma ta kontinuá. Pa partidonan ku ainda no a logra, dos partido falta ainda, partido mia i partido UPP i nos ta pendiente pa wak si e komunidat esnan ku ta interesá por bai pone nan firma pa nan sigui por kampañá tambe den e próksimo dianan nos dilanti te ku elekshon presentá. Si nan logra nan 586 firma e ora ei nan por bai. Si nan no logr'é e ora ei nan no por bai. Den e kaso aki tin vários partido kaba ku no tin representashon den parlamento ku mester a haya nan 586 firma a logra, esei ta entre otro Partido Futuro, Partido PPA, Partido Red, tambe LPR, tambe Partido HTC, kua mas? Tin un partido mas ku a logra. Ah, Partido Curpa tambe, Partido Curpa. I falta awor aki e dosnan aki ku ta Partido mia i tambe Partido UPP. Pues ban wak kon kos lo bai kana den e próksimo dianan nos dilanti pa loke ta e situashon di firma ku nan ta akomodando. Pero asina mes esei ta e update. Pero segun mi nan yega sinkuenta tòg? Nan a bisa ku nan yega sinkuenta. Awor ei Ah, que esaki ta update, pero anyhow, aparentemente yega 50, eh, esta UPP, pero ban wak. Um, sete lo que Marco a informa nos un rato pasá en vivo. Pero, Shonan, un rato asina aquí, asina mes, um, wak e video ku mandaba último ruman. Eh, nos tin un mensaje tambe ku e líder di partido UPP, aunque la kai papia, nos tin un mensaje que la manda pe comunidad pasobra tin un manera un misunderstanding ariba kosnan que la trece dilanti. I den e kaso aki el a manda un aklarashon splikando kiko nan ta para p'e, esta partido UPP, kiko partido UPP ta para p'e i den mesun rosea nan a notifiká tambe ku pidiendo e komunidat pa bin firma pa asina nan por ta den e siguiente elekshon, esta pa dia 6 di december nan por ta den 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 contienda tambe pa loke ta eleccion di pa loke ta parlamento di Aruba. 6 december. Laga nos wak kiko ta e mensahe ku Giovanni Trim tin pa e comunidad di Aruba aclariando un ke otro. Danki pa tur e feedback y tur e comentarionan cu mi a haya riba mi ultimo video, comentarionan bon y comentarionan malo. Pero mi punto ta simpel, legalisando personanan cu ya ta trahando caba y pone nan paga belasting no solamente lo alivia nos comerciantenan pero tambe lo trece entradanan extra pa Aruba, entradanan cu nos por inverti den nos enseñansa, den nos cuido medico, den nos infrastructura, den nos hendenan cu desabilidad. Si nos habri porta pa specialistanan cu no tin na Aruba, hopi bida lo wordo salba, sin tin no di bay den exterior busca ayudo, busca cuido medico. Nos programa ta hopi mas ke esey. Nos ke baha costo di bida, elimina belasting riba pensionadonan, kita belasting op de grens, bin cu proyectonan di casnan pagabel pa comunidad. Nos tin plannan concreto pa crece nos economia. Mi amigonan, tempo ta corto, nos mester di bo firma. Permiti UPP pa por participa na e siguiente eleccion, pa asina por tin un bon balance den e siguiente gobernacion. Pasa awe mes na Censo, saluda mi y marca bo firma. Danki pa bo sosten, mi ta warda bo. Danki pa bo sosten, Giovanni Trim, lider di UPP ta warda riba abo pa bo pone bo firma tambe pa asina nan logra yega nan 586 firma y finalmente nan keda kla tambe ku e e pa nan por tei dia 6 di december den dia di elekshon. Nan tin awe y mañan pa sera e 586 firmanan aki. Un biaha mas mi kier a felicita señor Nelson Sprock. Bo conoce meneer Nelson Sprock, mi tocayo. Y cu ta em, e ta den e caso aki Nelson Sprock a haci aña y tambe señora Norma Lampe Dabian. Y un pabien tanto na señor Nelson Sprock y tambe señora Norma Lamp Dabian di parti nos y tambe di parti Radio Boguia. Mi mi ta manda boso hoy pabien awe ariba un dia asina special. Aruba den fin di siman no tabata un fin di siman facil pasobra Ta tin varios desgracia, cosnan ka sosode. Y un di nan, laga mi bai un rato, ban un rato riba esun di e detencion ka cay, e ultimo video di persona deteni, caminda cu e hombre aki a bai bende um, tour di fofoti. Ke men, ora el e ta bende fake tour y polis a bai atende ke asistencia. E mi no sa kon bin el a keda einan, pero aparentemente e hendenan a yega, el a bai hiba nan despues di bende nan e tur i a resulta ku no tin ningun tur bendí. Ami sa, mi ta kere nan a keda den outo a ward'é i nan a yama polis, polis a bin, nan a bisa ku si ta e persona ki a bende nos e tur, na Fofoti nan di aki nan no tin ningun tur bendí, ningun plaka drenta, no tin ningun reservashon i polis a bai over e ora i nan a detené e chubato aki. Nan a detené meneer aki bai kuné warda di polis pa bai aklariá un ke otro. Un tipo di scamming esaki ta, un tipo di scam ku nan ta konsider'é asina, bo ta tuma plaka, bo ta bo ta tuma plaka di hende i bo no ta deliver loke bo a bende nan. I abo ta doño e kompania, pero bo ta bend'é, ora e persona yega na e kompania resulta ku su tur no no ta eksistí. I p'esei polis a detené i nan ta hasiendo un investigashon rònt di dje wak kiko su ròl mes ta, ounke turisnan ta bisa si ku esaki ta e persona, e mei a mira hacia nos i ya, el a hay un palo aki paso awor e ta bai e ta el a bai el a keda el a pèrdè su libertat ayera, bisa kon leu e situashon aki ta. Tambe, djasabra mardugá, den kare di mardugá kuator i 35, polis a presentá den e área di Avenida Nelson Orlando Oduber, Sasakiweg, despues di risibí informashon di un aksidente. Aparentemente, dos turista tabata sirkulando den e zona ku un outo V dos ocho tres kuater. Dado momento, nan a maniobrá ku e outo na un manera ku na momento di reverse a kai den un grèpel. Esaki sigur a kousa spanto, se ke dos turistanan i e vehíkulo a sufri daño notabel. Parti patras, polis a akumulá e informashon ya i a traha un un e duna shofer un but mirando ku e tabata tin señal di ta bou influensia di alkohòl. Takelwagen a presentá pa saka e outo for di e grèpel. Ta trata e outo di hür, ke men e kompania tambe a ser avisá. Polisnan a topa ku un persona sin bida sintá den su outo den e área di Madiki, Playa Pabou, etc. Tabata djasabra den kari di seis or djatardi, polis a baha pa kontrolá un outo i a topa ku un persona ku no ta duna señal di bida. A bati alarma, ambulans a presentá, salbadornan di bida a bai atendé ki persona i den e kaso aki nan a realisá ku e persona no t'ei mas. Tabata muchu lat a reanimá e persona, probablemente el a un ataka sintá einan den outo i den e kaso aki tambe a pidi pa hasta saka un pida galiña for di su boka. Aparentemente el por a stek ku e kuminda i esaki a sosodé dilanti Grand Ocean Supermarket na Bushiri. Tambe un auto a pega candela na un forma misterioso ta den e area di Madiki pa cuatro ora y mei di e tardi. Polisnan a bay y un auto cu no ta den uso mas misteriosamente a pega candela. Polis a pidi pa wak si don e ta sali pero e pitamento no a duna resultado. Nan a bula den cura check si tin hende na cas pero nada. Nos amigonan di cuerpo di bombero a yega mesora. Nan si a bula cura. I nan a bai over mesora na paga e kandela pa evitá ku e kas tambe ta pega kandela. E ta nèt banda di New Star Supermarket aya den e área di Madiki. Un aksidente tambe basta serio a keda registrá i den e kaso aki ta trata di un aksidente kaminda un persona riba un stèp, un dama di 35 aña di edat a pèrdè su bida. I den e nos nos kolega Carlos Yedalá, tur e susesonan ku bo ta mirando di nan ta e a raspa kaya den fin di siman den forma inkreibel di tardi te ku mainta. El a hasi un tremendo trabou riba kaya pa mantené e pueblo bon informá. I nos nos kolega Carlos Yedalá tabata tambe un dje proménan na e sitio di aksidente fatal kaminda un señora nasí na Colombia koriendo riba un stèp, moviendo riba un stèp, outo a dale i nan a bai lag'é man'é kachó atras. I esei ta algu di lamentá, algu hopi tristu, pasobra un hende ku ta hasi kos aki no por tin konsenshi. Pero mi ta kere ku nan lo pone man riba dje un ora pa otro. Si abo, abo ta mira ku un bisiña di bo su outo ta skondí pa trae kas of skondí den kas, na kas, e ora ei por fabor tuma kontakto mesora ku unu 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 kuater unu, unu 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 kuater unu, tres biaha unu kuater unu, anto esaki ta e persona ku outo a dal ku a fayesé na e sitio mes, hopi 35 aña, hopi yòn, i si bo sa Ken a dale, bo mira, bo sa kualke informashon ku bo por duna, por fabor tuma kontakto ku uno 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 kuater uno te plein di polis. Niun hende ta sa ku ta bo a a a a duna informashon. Laga nos skucha un ratu e reportahe ku nos kolega hasi na e sitio kaminda un persona a pèrdè su bida. Bon dia em Liliana ta dos ora y 41 di mainta em conta nos kico a pasa em nos ta mas trempan kinanan tocante un caso em di lamenta cu a tuma lugar aki ariba e caminda di Shiribana. Sí, ta asina bon dia, ta asina cu pa mas o menos un ora y dies central ta wordo notifica di un accidente cu lo mester a tuma lugar na altura di Shiribana Bar en Restaurant, kinan na Paradera, ta manda ta Segun informashon lo ta trata di un outo ku lo mester a dal un señora ariba un e-step, un e-bike, na unda ku di biaha ta manda patruya n'e sitio i na unda ku nan ta yega nan ta bin enkontrá en bèrdat ku e señora ariba kaminda i no tabata duna señal di bida. Ta asina ku ambulans yega n'e sitio i a purba a hasi su máksimo pero lamentablemente no por a hasi nada mas ku e señora i e señora a fayesé. Loke ta hopi di lamentá ku mirando ku tin diferente kamaranan ta un outo lo mester a dal e señora akinan i hon lagu'el. Dus esei ta algu nos ta bisa bo tin ku para pasobra e kastigu ta bira mas grandi. Abo komo shofùr si bo si ta abo ta envolví den aksidente djis yama shen òf bai un warda di playa i duna bo gegevensnan i asina pa nos por sigui ku e kaso pasobra mas bo tarda mas e ta bai konsekuensia ta bai ta pa bo. Dus ta un kaso hopi lamentabel, lastimamente no nos no por bisa ainda e identidat di e señora. Tampoco nos no por duna i mucho informacion loke ta e parti di auto pasobra e caso ta bou di investigacion. Dus nos mester hala un tiki pa asina e parti forensico por haci su trabou. Danki pa e cooperacion. Awo si. Masha masha danki pa e cooperacion. Na unda cu nos ta haci un apelacion atrobe pa e chauffeur di auto please bay na un dje wardanan of yama shin asina cu nan ta tuma contacto departamento di trafico ta tuma contacto cu bo. Mane boso ta wak nos tras nos tin departamento di forensico ta haciendo su investigacion tambe departamento di trafico ta haci su investigacion na unda pa nan por saca afo. Mane nos por bisa ya casi nos por bisa nos sa caba kico a pasa, tin diferente camara beeldennan caba y na unda cu mi ta keda para riba un biaha mas, please abo como chauffeur bay un warda di polis y para responsable pa loke bo a haci. Pues lo Liliana ke bisa e persona aki cu a comete e acto aki bosonan sa caba Práktikamente e base di informashon di e outo, pero boso nan ta dunando e persona aki práktikamente chèns pa asina si e ta No, bezig nos ta no ta mira. duna chèns. Nos ta djis bisando pa e persona yega na un dje wardanan òf yama shin. Dus no tin Ok. chèns. Djis bo tin ku yega. E tin ku Dus bo yega. bo tin ku yega. Dus esei ta lo un apelashon ku nos ta hasi, pasobra mane nos a bisa kaba tin diferente kamara riba awendia ta kamara tur kaminda. Dus pa djis yega un djawardanan, esei ta tur kos. Pasobra aki ta un kaso hopi lamentabel, bo no ta dal un persona anto lag'el atras. Lastimamente e señora aki a fayesé, e ta di nuebe morto den tráfiko, na unda mi ta ripití e palabranan aki, mi ta keda énfasis pasobra esei ta loke nos kòrchèf tambe a kabi bisa, esaki ta un akto inaseptabel. Ok, danki. Liliana, en bo ultimo palabranan y bo mensahe pa e personanan eyfonan cu ta core iresponsabel y un mensahe mirando cu e siman aki em ta mustra cu e ta druk. Sí, ta asina, mane mas trempan caba cu nos a duna di conoce ta un anochi basta druk. Diferente accidentenan aki aya. Durante cu nos a tin e accidente kinan tambe ta tin un otro accidente cu a pasa banda di Caos Café. Na unda ku ta un trobe daño na material semi-frontal, anto bo ta bisa nos ta hasi nos banda, pero e tambe mester bin di e parti di chauffeur tambe. Sea responsabel para pa bo actonan tambe. E persona ku a fayesé e ta biba pues nashonalidat Di Aruba of e ta stranhero? No, ta duna ke no ta lokal. No ta Pero lokal. nos, no, pero nos mester konfirmá tur kos, asina i nos por papia ku e famia tambe, asina ku nos por duna masora un update di ken e persona ta i tur su datosnan. So pa un ora i dies boso nan a keda notifiká di e kaso lamentabel aki? Korektamente, i na e momento ku sentral a wòrdu yamá pa ku e kaso kinan. So pa esaki ta bira e di nuebe morto, si mi no ta ekivoká, di tráfiko? Sí, asina mes, di nuebe morto pa e aña aki. Danki Liliana. Danki na bo. Usuarionan di binticuatro ora dot com, esei ta e vocero di Cuerpo Policial Aruba, señora Liliana Rasmijn, caminda cu e no por duna nos hopi informacion mirando cu e caso ta bou di investigacion nes momentonan aki, pero nos por bisa si cu ya caba nan tin camera building, so tin camera den ful e area, camera a capta e auto aki. Esei pues ta Carlos Jedalá durante e transmishon aki, e kobertura lamentabel di un desgrasia fatal e di nuebe morto den tráfiko. Te e momento aki ainda polis no tin konfirmashon òf ta ken ta e shofèr iresponsabel ku a kousa e aksidente i bandoná e sitio. Pero manera ku outoridat ta menshoná tin diferente kamera i nan tin imágennan di video pa mira ku lo por yuda polis yega na e e outor di e aksidente fatal aki, e kulpabel di e kaso aki. Mester menshoná ku di otro banda esaki mester ta un mensahe na esnan ku ta usa e tipo di e-bike ku e-stepnan aki ta kon nan vehíkulonan nobo pero nan ta peligroso. No tin iluminashon i bo por haña bo e tipo di problema aki un ora di mardugá bo ta riba kaya kaminda grandi ke e-step nan ke outo no ta mira bo dus tambe ta un idea pa òf iluminá e e vehíkulonan aki mihó pasobra bo ta haña bo ke tipo di kasonan aki ta sosodé ounke ku mester menshoná ku e fin di siman aki tabata hopi drùk tin hopi evento di halloween etsetera eventonan polítiko tur kaminda. Tráfiko tabata pisá i nos a haña un kantidat di aksidente. I ta kere e ròl di alkohòl tambe hunga un ròl pasobra dilanti di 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 Crystal Casino tambe un outo su so ku su so baha kaminda, dus bai na direkshon Oranjestad, baha kaminda bai dal frontal den e. e pilonnan dilanti casino. Dus na e otro banda di caminda. Y esey ta obviamente un persona cu tabata burachi y no por a maneha e stuur mas. Esaki ta e tipo di caso y un cantidad di accidente cu a raporta durante e fin di siman aki. Ke men esun cu ta bin ki trobe ta bira druk y men ban spera cu hende por bay mas suave. Ta tin mas accidente caminda cu tambe den carera di marduga prome cu dos or ariba Eddie Smith Boulevard na altura di Chaos Café banda di Wilhelmina Park dos vehiculo un Kia Rio cora A 64241 y tambe un Toyota X color blanco numera 61691 a dal den otro frontal. Ambos auto a sufri hopi daño y tambe debi na impacto y tambe resultado di accidente un persona a resulta herida y nan a hiba e hospital pa ricibi tratamento medico. Polis a acudi na e sitio pa atende cu e trafico y tambe sigura e area na momento cu e pashentnan, hendenan tabata, e victima tabata atendi y investigacion tabata tumando lugar. Accidente basta pisa cu a tuma lugar riba Eddie Smith Boulevard. Tambe den careda di seis ora y mei, esey tabata ayer, riba e caminda di pa bay Malmok, banda di Ritz Carlton, un mama cu dos yu den auto, un mama coriendo basta irresponsabel, A haya su mes den un desgracia. Ta tin un persona herida. E auto bolter keda di banda den cura di hotel di Ritz Carlton. Esaki a sosode net na banda dje rotonde pa bay direccion Malmok. A tuma nota di dos unidad di brandweer. Pasobra a menciona cu tin hende pega den auto. Polis a yega a papia di tres herido, un adulto, dos mucha y menor di edad. Un di nan aparentemente hasta la perde su djentenan segun por a comprende. Esaki ta informacionnan cu Nos tabata tin durante e e fin di siman basta pisá ku ta tras di lomba. Awe mainta si, un situashon hopi tristu, kaminda ku nan a notifiká nos di un kaso kaminda kachónan ta wòrdu venená na pia di Hooiberg. Un hende un hende iresponsabel a kuminsá na laga un mama ku vários puppy na e área di pia di Hooiberg y mesora nos a yega einan paso hendenan ta wak nan tur dia, tin hende ta hiba awa pa nan tur dia, duna nan di come, pero a bin un hende sin curason, un hende hopi malo, malo di curason, un curason preto y a dicidi di venena e cachonan. Y nan bo ta mira e mama E polisnan, nos amigunan di Cuerpo Policial Sofia y tambe di Bureau State Inspector cu ta e departamento e control di cacho a presenta. Mi mes ta tin contacto cu Luna Foundation. Esaki ta un dje cachonan toch cu ainda tabata bon. Esun cu ta cana bay ariba y ta malo. E otro nan tambe bo ta mira e señora ta dun'e lechi. Nan ta busca manera di dun'e cacho lechi pa evitá ku e ta ku e ta pa e veneno òf e kosa malu ku e nan a duna e kachónan ku a hasi nan hopi hopi malu ta kachónan rustig dos a fayesé eibou nan bani kaminda un otro a muri den mondi nan a hayé tambe kaminda tres a muri ta tin tres di nan aparentemente ta tin dos ku un hende a bai kuné pasobra e ke bai kuida nan un hende a bai ku dos di e kachónan. E outoridat ta investigando tambe pa sa kiko eksaktamente a sosodé. Ke men por a mira e nan personanan ku ta bin train na pia di Hooiberg, nan mesora a saka un man i a bin kumpra lechi, kumpra bin ku awa etsetera i kumsa kria e kachónan pa duna nan lechi pa wak si nan por, pasobra nan ta bisa ora bo ta kohe veneno bo tin ku bebe lechi i pa ser humano. Awo nan ta aplik'é tambe pa e kachónan. Esaki ta e mama, e Tefi, i e polis ta investigando i Luna Foundation a presentá na e sitio, a presentá e turistanan aki i hendenan lokal, hendenan bibá aki i turista a bai kumpra lechi i nan a bai yuda mesora pa nan skapa e kachó. Nan a keda foi shet or ku nan a yega mira e situashon, nan a keda i nan te ban di dies or di mainta ora ku tur kos a terminá. Kimen nan no a djis bai. Nan a keda yuda, wak, duna e kachónan, buska manera di skapa nan, etsetera. I esaki ta hendenan di bon kurason i por mira kuantu turista tabata bin tambe na e sitio i ku tabata mira e situashon, dos kachó venená bentá i bounan. Nos amigunan di Cuerpo Policial, meneer Sofia, a tuma contacto cu Centrale Post, nan a manda, nan a manda e, e Selimar pa bin busca e dos. dos kurpanan di e kachónan akinan sin bida ku a wòrdu venená. Luna Foundation bai e kachónan, nan a hiba nan veterinario. Aki rato mi ta bai tin un update, mi ta bai tuma kontakto ku mi ta tuma kontakto ku Zoe i pa asina Zoe mes duna nos informashon, un update di e kachónan ku el a hiba na nan bai hasi tèst di sanger etcetera pa saka afó mas o ménos ki tipo di di kos nan a duna nan ku a venená i mata tres di e kachónan aki i otronan tambe ku tabata pasando den momentonan hopi hopi difísil e ora ei. Pero laga nos skucha Luna Foundation ku a yega na e sitio, Zoe mes ta konta ki tur a sosodé i kon el a yega einan. Nos mes a tuma kontakto kuné tambe, el a presentá mesora pa atendé ku E maltrato di bestia, e maltrato di kachó na pia di Hooiberg. Djaluna mainta un situacion desagradabel a sucede na pia di Hooiberg. Hendenan cu ta canando a bin encontra dos cacho morto y otro variosnan Luchando pa nan bida. Kachónan a wòrdu venená i Zoe Konijn a bin pa asina aki purba di salba e kriaturanan aki. Sí, pasobra niun hende no kier pa hende venená puppies. Awor mi dia liber nan a yama mi bisa mi ku no sa ku ta tin puppies na Hooiberg, buskando un lugá unda pa pone nan. Awe nan a yama nos pa bisa ku nan ta bezig ta venenando nan. Ku dos a fayesé, nos falta un mas. Dor ku nan a lanta mi, mi di ok, mi ta bin pa wak kon mi por yuda, pasobra pa sinta hasi nada no ta ko tampoko. Nan ta bai veterinario awor, wak nos nos kuenta na veterinario ta haltísimo, pero nos ta hiba nan pa wak si nan por salba nan. Veterinario tin nan medikamento pa por laga nan saka pa nos wak ta ki nan a kome. I di einan si nan por salba nan, nan ta subi mi tereno huntu ku e mama. Nan ta venená kachónan, esei ta nada nobo. Si nan no ta venená nan, nan ta horka nan, nan ta kima nan. Maltrato riba nos isla ku nos maskotanan ta severo, e ta algo serio. Hende tin ku kuminsá operá nan maskotanan. Esei nan tin ku hasi. E ora bon tin ku wòri ku tin puppies, bo operá e mama, bo no tin e doló i kabes ku tin puppiesnan ku bo no kier pa bo tin ku benta nan riba kai. Hende ta hasi nan problema problema di nos isla, but e no mester ta asina. Tin sufisiente fundashon ku por yuda ku operá. Dikon no? Operá bo maskota i ora bo no tin ku benta yun kaminda ku su puppiesnan. Esei ta kruel. Aruba ban kuida di nos maskotanan i kachónan òf pushinan ku ta riba kaya, kòrda ku nan ta kriaturanan di Dios. Ami ta Marco Espinosa, huntu ku Penny Lee, nos ta e promé den notisia. Un danki sigur na tanto e turistanan como tambe e localnan cu a haci tur nan esfuerzo pa scapa e cachonnan cu ainda tabata na bida. Y tambe na cuerpo policial y tambe e e e instancia di Bureau State Inspector, control di cachó, cu tambe a presenta na e sitio y Luna Foundation tambe cu ta un motor tras di scapa cachónan cu ta den mal estado ariba caya y esaki ta un otro caso mas cu awe nan a bolbe sa cu man y bay veterinario tambe cu e Bai veterinario ku e kachónan aki. Aki rato mi ta bin tuma kontakto ku Zoe pa e mes nan un update kon a bai ku e tres kachónan ku nan a logra tabata na bida pero tabata malo ku tambe a wòrdu venená pero nan tabata na bida ainda. Bo spera ku nan a skapa nan. Pascal, nos ta bay continua cu mas informacion. Menciona cu mescos cu eso di cachou, pero den fin di siman tambe na Bonaire por fin nan a logra pone man riba e crocodil cu tabata den e lama of e e e e awa El a biba den agua salo, si? Sorobon. Y mester menciona cu Ariba 24 ora nos a publica ayera informe aki. Mi tin tres aki caba. Den Caribe ta no so tin infrastructura y experiencia necesario pa cuida e bestia aki. Asina Philip Merryweather di Philip's Animal Garden a duna di conoce. El a ofrece Boneiro pa manda e animal aki cu gusto e lo acomode den su parke. Es mas, e tin un grandi asina, hembra, pa como dies aña caba, pues esaki lo por biba trankil na pas cune. Manera ta konosí, djasabra anochi despues di diesocho dia por fin rangernan di Stinapa na. Boneiru a logra kapturá e krokodil den e laman na Sorobon. E bestia a kousa konsternashon den pueblo i gezaghebber a hasta prohibí akseso pa públiko landa ei. Kon e bestia a yega ainda no ta konosí. Pa awor ku a kaptur'é ta kibrando kabes kiko pa hasi kuné. Ta ei Philip Merryweather dispuesto pa ofresé pa nan tres'é p'e aki na Aruba. E tin un lugá kla wardando e krokodil aki. Lugá kla pasobra e bestia no ta biba den kualkier awa dushi. Nan ta gusta awa brak i na Phillips Animal Garden nan tin akseso na un pos di awa brak. Esei mes e ta usando pa e otro tresnan ku ta bibando ei kaba. Tin un chèns ku e krokodil aki por a sali di Venezuela òf Colombia i yega Boneiru. Lambda? Esei ta un chèns. Pero e chèns ei ta hopi, pero hopi chikito mes. Asina Philip Merryweather a bisa nos, e krokodil aki ta di awa dushi, pues no ta di awa salu. E chèns mas grandi si por ta ku un hende a tres'é chikitu Boneiru i a kri'é skondí i despues el a skapa òf a lag'é bai den e bahia na Sorobon. Si esei ta e kaso, e ora nunka e reptil no a biba den naturalesa, pues no lo konsehá pa djis lag'é bai den un riu bèk pasobra su chèns pa sobrebibí lo ta limitá. Aunke ku aunke ku awo ku nan a gar'é por chèk sigur, pero si sigui e pòtrètnan di serka e krokodil ta parse e tipo Orinoco. Ta trata aki di un rasa ku ku ta den peliger di ekstinshon. Su poblashon ta hopi chikitu i por haña nan solamente den e kuenka di e riu Orinoco ku ta entre Venezuela i Colombia. Den siglo diesnuebe i binti tabata gara nan spesialmente pa nan kuero. E ta un di e espesienan di krokodil mas den peliger di ekstinshon. E ta un espesie di krokodil hopi grandi. Ta raportá ku e maskulino ta krese te ku 6.8 meter, esta 22 pia 4 inch, i por yega na pisa 900 kilo, pues 2000 liber. Ounke e tipo di tamañonan grandi asina no ta topa ku ne mashá e último añanan, awendia ta topa ku esnan di tamaño ku ta midi te ku 5.2 meter, esta 17 pia 1 inch. Un macho grandi awendia por yega 4.2 meter, 13 pia 9 inch i largura i por pisa te ku 450 kilo, esta 1000 liber. Mientras ku e hembranan ta supstansialmente mas chikitu ku esunnan ku ta mas grandi probablemente lo pisa alrededor di 225 kilo. E koló ta kla, asta den e adultonan. E ekologia di krokodil Orinoco ta mal dokumentá den naturalesa debí na su poblashon chikito. Ta pensa ku e ta kome mas tantu piská. Ta konsider'é di tin un komportashon predador generalista. E ta un predadó di punta i ta kome un variedat di parha, mamífero i reptil, inkluyendo kaiman de bes en kuando. Su base di presa ta mayoria di piská grandi, desafiando e punto di bista general di lokalnan ku ta keha tokante krokodilnan ku ta yag piská lokal na kantidat hopi abou. Mester menshoná ku tin dos vershon di e asuntu aki. Unu ku ta papia aki di e parti di ke lo por ta un krokodil Orinoco, presidente presidente di Venezuela òf Colombia, pero tambe ta papia di un segun mi no ta usa e nòmber di un American American crocodile i American croc. Tambe nan ta awoki ku e ta gará e ta kapturá awor bo por bai Bo mester tin eksperto pa bin bisa determiná presis e kiko ta ki tipo di krokodil esaki ta. E ora tambe pa disidí kiko ta hasi kuné. Aruba a ofresé Boneiru, nos ta dispuesto pa tum'é hink'é den nos parke, pero tin un chèns tambe ku manera bo sa Boneiru ta kai bou di Hulanda, ku Hulanda bo Mand'é nan òf pa disidí tambe pa pone e krokodil drumi. Kiko gezaghebber òf gobièrnu di Hulanda lo disidí ainda no ta konosí. Echo ta ku dura diesocho dia ta busk'é busk'é te ku e rangernan di Stinapa finalmente a bin topa kuné, a agar'é, a mar'é i a tres'é bèk tera. Esei pues e situashon ku tin einan awor aki na Boneiru. Un notisia ku a hala hopi atenshon, asta kantikanan a saka pa e krokodil. Y awoki ta pensando y Aruba a bira parti di e noticia ora cu for di Philips Animal Garden a saca un a ofrece como cu e tin tres caba cu esnan ta algo nobo p'e e tin tres y e tin un grandi asina caba mas di dies aña cu ta un hembra pasobra bo pone dos macho cu otro hopi biaha por bira un problema pero si bo tin un hembra dos hembra ta bay ok cu otro Y un macho con hembra tambe lo bay ok. E tin espacio, e tin e tereno, e tin e ekipo, e tin experiencia y conocimento con pa atende cu e tipo di reptilnan aki. Esey pues ban wak kico ta dicidi y si eventualmente e crocodil aki ta bay haya paspoort Rubiano. Mientras tanto, shownan, tin hopi kos otro apart di krokodel ku a keda tene Boneiru den notisia i den tenshon pa basta dia. Nos tin na Aruba tambe un feria importante pa e komunidat di Aruba i kaminda ku for di Colombia tin personanan kinan na Sentro Libertador Betico Croes ku ta Sport Hall i eiden tin un evento, un aktividat, un feria kaminda bo ta haya kosnan na hopi bon preis. Bo por kani den trankil, kompra loke bo mester i esaki segun mi ta ultimo siman. Nos tin Miguel Ponce i tambe Jonathan Ponce hunto ku nos den studio na e momentonan aki. Felis felis tarde, komo esta? Todo bien? Muy bien, muy buenas tardes para ustedes. De visita, de visita de nuevo en Aruba. Cómo no, sí señor, segundo año consecutivo acá en esta preciosa isla. Y se volvió fue porque le gustó. Por supuesto. Pero cuéntanos, ¿qué de bueno hay? Porque yo, yo veo que yo analicé en el Facebook y ustedes están activos con cosas buenas para el pueblo de Aruba también. Eh, pues sí, señor. En primer lugar, pues eh, muy contentos de estar aquí en esta prestigiosa plataforma. Gracias por la invitación. Y un agradecimiento infinito a la comunidad de, de la isla de, de Aruba, a la comunidad de colombianos que viven aquí también, que nos han acompañado en buen número. Hemos traído una muy buena variedad de productos auténticos o típicos colombianos. Aquí los vamos a esperar ya por este último día, que es hoy. Bueno, ya cerramos, estamos regalando incluso este, este día, porque la feria debió haber terminado anoche, ayer. Vamos a abrir el día de hoy, vamos a tener abierto hasta las 10 de la noche. Oh, la intención es que no nos queremos llevar absolutamente nada y eh, los vamos a estar esperando aquí con el cariño de siempre y con todos los productos que ya son tradicionales, como les dije, y lo que no queremos es devolvernos con nada. Entonces, aquellos que pues por alguna razón no pudieron haber cambiado sus eh, salarios el, el, fin de semana pasado, pues eh, tienen esta gran oportunidad de llegar acá hasta las 10 de la noche. ¿Qué clase de feria es esta? ¿Qué, eh, qué se ofrece? ¿Qué hay? ¿Y, y, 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 por qué es tan importante que la gente esté y venga a esta feria? Bueno, es una feria inicialmente que está eh, diseñada o está programada para las pequeñas industrias de Colombia. Aquí tenemos una pequeña muestra de emprendedores, son eh, eh, empresas muy pequeñas que nosotros mismos fabricamos en su mayoría las cosas. Por ejemplo, la persona que tiene el stand del cuero es un marroquinero pequeño, no es el grande, eh, la grande empresa, sino es aquella persona que está empezando a construir un futuro y que le queda muy difícil exportar, puesto que los costos son supremamente altos. Lo que nosotros intentamos es, nos unimos 30, 40 empresarios, hacemos una sola exportación de uno o dos contenedores, cada uno paga una pequeña porción y de esa forma puede llegar a exportar sus productos y tener la posibilidad de vender más barato que, que pues otros, otros grandes exportadores. ¿eh? Entonces vinieron con contenedores, porque veo hay camas, hay de todo, de todo, de todo hay ahí. Sí, señor. Bueno, eh, justamente el, el, el fabricante de colchones sí. es, pues no es grande, es, estamos hablando de una persona que puede producir escasamente 50 piezas al mes. Entonces hemos traído 10, nada más. Y en ese momento todavía nos quedan 5 unidades. Estas 5 unidades no las queremos dejar aquí, porque pues nos sale demasiado costoso de regresar con ellas. Entonces, para ustedes es una gran oportunidad de conseguir un excelente precio el día de hoy, únicamente el día de hoy, para que se acerquen en buen número. Aquí, aquí tenemos justamente... 50% dice ahí. 50% de descuento. De descuento. Sí, sí, señor. Ya no, ya no, ya no hay más tiempo. ¿Qué es más, ¿qué más se puede conseguir ahí? Ahí veo, ¿son hamacas? Hamacas. Ok. Por ejemplo, ¿qué precio tiene una hamaca? Una hamaca, por ejemplo, eh, vale la pena mencionar, son hamacas eh, traídas de Sinú de Palomino, son tierra guajira colombiana, donde Ajá. es muy famoso la artesanía telar. Entonces son piezas artesanales que tienen un trabajo de manufactura bastante bonito e importante. Y había piezas que oscilaban más o menos entre 275, 350 florines y Ya quedan últimas piezas y están alrededor de los 100 hasta la más costosa, creo que están 200 florines. La hamaca. Es decir, sí. Entonces eh, bajaron un poquito, más del 50% de descuento eh, desde el día de ayer. Y pues como lo bien lo dice Miguel, ¿cuál es la intención de nosotros? Eh, nosotros traemos los productos eh, para suplir ciertas necesidades y son cosas que tienen diferentes puntos en cuestión de, de uso. Es decir, por ejemplo, un colchón. El colchón no viene solamente para acostarse ya, sino que es un colchón completamente ortopédico, que viene con una tecnología bastante importante en cuestión de salud. Entonces va mezclando la comodidad del confort, el descanso y la salud. Vamos a encontrar, aparte de, por ejemplo, de las hamacas, de la artesanía, vamos a encontrar piezas diferentes, alrededor de unas 30 referencias en productos para cocina, desde sartenes en roca volcánica, que es el mejor material en el que se puede cocinar hoy en día, por el tema de la preparación de los alimentos, por la baja utilización de acelerantes eh, que aumentan los niveles de colesterol como el aceite, la manteca, la mantequilla. Vamos a encontrar filtros para la licuadora para aprovechar lo máximo los, los frutos y los vegetales. Vamos a encontrar peladores, picadoras, procesadores de alimentos. Hay más alrededor de unas 30 referencias en solamente la cocina. Vamos a encontrar joyería, piezas en cuero. Vamos a encontrar también elementos para el hogar, salud, belleza. Tenemos un iridólogo que puede hacer un examen en el cuerpo, un examen que no es invasivo, que no es doloroso, simplemente se toma una impresión fotográfica del iris en los ojos y a través de los canales del iris se puede ver diferentes problemáticas, desde algo muy sencillo para prevención hasta tomar correcciones ya fuertes en problemas crónicos. No somos médicos, no somos doctores, no intentamos reemplazar a un profesional de la salud, tenemos eh, personas certificadas en el tema afín a lo que es la salud, pero si llega a necesitar la persona algún tipo de recomendación médica, se le dan las observaciones en cuestión nutricional alimenticia y se le hace la recomendación de a qué especialista médico debe asistir en el caso de que ya haya un problema un poquito más crónico. Vamos a encontrar, como bien lo decía Miguel, vamos a encontrar diferentes fabricantes. Nosotros aquí no somos terceristas, eh, sino somos los propios fabricantes de cualquier de los productos que van a encontrar acá. En el caso de los productos naturales, traemos la maquila de unos laboratorios de altísima calidad que tienen unos reconocimientos importantes en Colombia hace más de 30 años. Eh, tenemos el fabricante de los ganchos, el fabricante del cuero, el fabricante del producto para los carros. Las guitarras. De las guitarras vienen de la bella ciudad de Bucaramanga, en, en pino y en cedro, dos de las mejores maderas que existen para fabricar instrumentos musicales. Eh, el producto, como te decía, para los vehículos, para aprender. Acá hay una problemática eh, fuerte con el tema del agua. Eso se ve a nivel mundial, pero aquí en particular el agua es sumamente costosa. Eh, las lavadas también no bajan de 35 florines y el carro aquí se ensucia demasiado rápido por la cantidad de salitre y de grasa que se encuentra en el entorno. Eso es aprender a lavar un carro sin lastimarlo y sin utilizar ni una sola gota de agua. Y es una aplicación que porcelaniza el vehículo y nos dura alrededor de 20 días aplicado en el vehículo. Solamente hay que lavar el carro una vez por mes. No hay que andar lavando el carro constantemente. Y sirve para todas las superficies del vehículo. Cristalería, para la pintura, para las luces, las partes cromadas, rines, la parte interior del tablero, partes oscuras. Y pues es una bonita eh, forma de no solamente limpiarlo, sino de mantener protegido el vehículo. Todo lo que nosotros eh, traemos acá cuenta con algo muy especial que no lo van a encontrar en ningún lado, y es el show. Algo que nos diferencia a nosotros como feria es la exposición que hacen del producto. No es solamente entrar, ver algo ahí ubicado o colgado en un anaquel o en una vitrina y lo que les guste lo agarran y van y lo pagan. No, hay un profesional en cada uno de Para los explicarle. sitios para explicarle, para responderles las preguntas. Tú, por ejemplo, puedes entrar a cualquier almacén, ves un producto, les lees las instrucciones y llegas a utilizarlo como dicen las instrucciones. Pero si te dio una curiosidad algo, una duda, quieres una pregunta, si no está la respuesta en la etiqueta, no vas a poder solucionar. Nosotros allá sí tenemos un profesional en cada uno de los stands que te van a decir, para esto sí sirve, para esto no, el mantenimiento se hace de esta forma y se hace un show muy bonito para que aprendan a encontrarle todas las bondades que encuentran en cada producto. Porque muchas de las referencias son, lo que te digo, multifuncionales, que no sirven solamente para una cosa, sino que se enfocan en diferentes piecitas. Van a encontrar decoradores de uñas, van a encontrar eh, juguitos naturales, café colombiano, café artesanal. Eh, las personas se conocen mucho de Armenia, de Manizales, de toda la tierra del eje cafetero, pero en toda Colombia se da café. Y el café que traen es de la zona sur que limita con Ecuador, eh, de la zona de Nariño. Y es un café espectacular en dos tonos, con tonos cítricos y un tono un poquito más fuerte para los que nos gusta el café más, más robusto. Eh, tiene como unos tonos en chocolate y es café artesanal, no es café em, artificial o procesado. Entonces es un café espectacular, van a encontrar miel de apiario, que es miel natural, no es miel procesada tampoco. Vamos a encontrar una actividad muy bonita que trajimos para los niños. Es un domo planetario en el que les da una proyección, eso nunca se ha visto aquí en Aruba. De hecho es la primera vez que viajan con la feria y se les hace una proyección acerca de mm, los planetas, las constelaciones, van a poder ver también la historia de qué es un astronauta. Tenemos el colombonauta, que es el astronauta colombiano que nos acompaña en la feria, eh, con el que se van a poder tomar fotos, les van a hacer una actividad lúdica muy interesante a los niños. el fin de semana tuvimos un par de grupos que fueron, llevaron de los colegios para hacer un recorrido con los niños y ver algo diferente y ver una bonita historia de lo que es el, el espacio. Vamos a encontrar servicio de termoescan, que es un examen que se hace a través de la columna. Eh, tampoco es invasivo, simplemente se hace un escaneo por medio de un termodifusor a calor sobre todas las vértebras, desde la primera cervical hasta la última, para que vean también qué problemas se identifican en el cuerpo, pero a través de la columna. Entonces hoy, hoy hasta las 10 de la noche. Hasta las el 10 de que la noche. quiere puede venir a, a- a- a ver los servicios que, lo que hay. Exactamente. Algo importante en resaltar eso, eh, las personas que nos pudieron acompañar a- desde el 4 de octubre que estuvimos abiertos al público, encontraron que la entrada tenía un valor de 5 florines para un carchi, para una rifa. Eso culminó el día de ayer. Eh, queremos eh, que estén atentos a nuestras redes sociales. Nos van a encontrar en Instagram como arroba Home Expo Internacional. Ahí nos dan like, eh, nos dan seguir y vamos a estar publicando las historias. Vamos a tratar en la medida de lo posible hacer el sorteo hoy mismo o si no el día de mañana. Pero por ahí les vamos a avisar para que vean y conozcan de primera mano quién fue la persona favorecida. Es un viaje para Colombia, dos personas con todos los gastos cubiertos. El día de hoy eh, que nos hicimos un esfuercito, nosotros debemos viajar a Colombia, tenemos nuestras familias, seguimos en una gira eh, por todo el Caribe, le decimos el esfuerzo por abrir al público un día más para que las personas que no alcanzaron a poder el fin de semana o la semana pasada tengan acceso a ir y a comprar lo que no van a encontrar aquí en Aruba eh, en ningún lado, o si hay alguna cosa que de pronto no va a ser ni de la misma calidad ni con las mismas bondades que nosotros traemos. La entrada hoy completamente libre, las personas que asistan no tienen que cancelar, la entrada está totalmente gratuita, eh, en ningún momento se cierran las puertas ni para el almuerzo ni para la cena, nada, las 12 horas se trabajan continuas en la feria, entonces acérquense ahí a Santa Cruz, ahí al Centro Deportivo Libertador de eh, Libertador Betico Cruz. Ahí nos van a encontrar, simplemente la puerta la van a ver cerrada, pero está todo el tiempo abierto. Simplemente giran la perilla hacia abajo, ahí pueden entrar y tenemos todo el personal a disposición para que vayan y conozcan un magnífico, un magnífico show. Shownan awe te ku dies or di anochi ta bo chèns ainda pa bin e feria aki ku tin masha hopi kos, kos pa fiesta, adorno, tools, koffie, Korchon special ku ta bai na prijs di ganga pasobra e ta ultimo dia. Hamaka special tambe ku tambe ta bai na prijs special. Kosnan pa telefon, esaki pa pa telefono? Sí, son precios de tecnología, virus templados, encuentran carcasas para el teléfono, protectores, audífonos de diferentes tipos. Bolsos, de todo hay. Bolsos de cuero, por ejemplo, así como este. Sí. Bolsitos en cuero, eh, encuentran correas. Muchos de los productos, algo para que se animen a ir. Hay muchos, muchos, muchos. El primero que empezó fue el de los carros. Hay muchos productos que están en su mayoría al 2x1. Ah, dos en por el uno. cuero van a encontrar unas promociones por uno. espectaculares. Van a encontrar promociones en el café, en la miel, en las hamacas, en todos los stands. Van a encontrar, por ejemplo, unos hornos asadores, son unos barriles eh, de cuatro tamaños diferentes, de los que les cabe proteína entre 20 hasta 60 libras para preparación. Y se- es ¿De carbón o de asador. gas? Carbón. Ah, con carbón. Carbón. No utiliza ningún tipo de, de combustible, que es algo Mm. pues práctico. Y vienen en un material espectacular, el fabricante también viene trayéndolos. Y son elementos que tienen doble función también, a lo mismo que asan la proteína, la ahuman al mismo tiempo, entonces es un ahumador también. Y son piezas pues espectaculares para hacer una muy grill en la casa. Un buen barbecue. Y que quede profesional. Excelente. Súper. Bueno, entonces, Shoran, un biaha mas, awe te ku 10 or di anochi, bos por tin chèns di yega na Sport Hall, kaminda Centro Libertador Betico Cruz, kaminda Centro Deportivo Libertador Betico Cruz, einan e ta bai ta, kaminda bo ta Sport Hall, net patras di Citgo Santa Cruz, einan ta kaminda nan ta, lugá nèchi trahá, prepará, armá. Bo por cana rond den trankil, wak kico tin, haya un splicacion completo y cumpra si abo tin mester. Bo tin cu probecha, paso awe prijsnan ta bay ainda miho cu cualke otro dia. P'esey nan ta warda bo awe, awe ta e ultimo dia y abo tin cu probecha. Miguel y Jonathan, muchas gracias por estar. Muchas gracias a ti Y también. espero que hoy sea un buen día. Seguro que sí. Seguro que Aquí sí. los invitamos con todo el cariño de siempre. Nosotros hemos eh, dejado nuestras familias estos, este último mes para venirlos a acompañar. Venimos gente de Cali, de Medellín, de Bogotá, de Santa Marta, de, De Pasto. Pasto, de Pereira, de Armenia. Justamente el, nue- el- el boleto, los boletos que estamos rifando en el día de hoy para el ganador. Es un viaje para dos personas al eje cafetero. Vamos a estar en Armenia, Pereira y Manizales. El ganador va a tener esa oportunidad de estar en esas tres ciudades, un día en cada una. Entonces aquí, con el cariño de siempre, con el agradecimiento infinito a todos por habernos escuchado, por habernos ido a, a ver y pues eh, que sea la invitación ya una vez más para que el otro año nos estén esperando también Ya está en con plan. nuevas cosas. Ya tenemos eh, separado el mismo lugar. Súper. para el No, no, otro está año. bien, así debe ser. Hay que seguir moviéndose. Sí, señor. Muchas gracias y que tenga un feliz día. Muchas gracias. Muchísimas gracias, feliz tarde y ya saben, los esperamos allá, todo al 2x1, entrada gratis y recuerden que esto lo traemos no para lo traemos es para ustedes, entonces aprovechen para que se queden cosas de altísima calidad y Ustedes allá los también los esperamos. esperamos allí. más Sí, vamos para allá tardecito. hoy. Vamos para allá hoy. Voy con el socio. Tranquilo, gracias, amigo. Esey ta Miguel y Jonathan Ponce, hunto cu nos den studio na e momentonan aki papiando riba e feria. Bo ta mas cu bon bini awe te cu dies or di anochi. Probecha ultimo dia, ainda cosnan ta bay ainda na prijsnan mas barata. Ya caba nan tin bon prijs, awoki cu miho prijs ainda riba un un dia ultimo pasobra nan no ke bay cu nada bek. Nan ke pa tur cos keda aki y ta pesey nan a pone Un dia mas di feria pa duna e pueblo un descuento hopi hopi special y esaki tambe ta un checona pa clean, pa haci limpieza y laga tur cos auto shield asina ta yama y ta algo cu bo por usa tambe pa bo auto. Pascal. A bira un or mas 32 minuut. Un rato pasá tambe Minister Ursel Arends a publiká riba red sosial ku e ta kondená e venenamentu di maskotanan inosente. Komo ministro enkargá ku benestar di animalnan mi ta kondená rotundamente e akto kruel di venenamentu di maskotanan inosente den nos komunidat. Nos ta ekspresá nos indignashon i tristesa profundo pa e akshon kruel aki. E tipo di maltrato aki ta kontra di tur prinsipio di kompashon i rèspèt ku nos mester tin pa ku nos animalnan. Ademas, e ta kousa sufrimentu no solamente pa e animalnan mes, pero tambe pa e famianan ku ta stima nan. Kachó i otro bestia no por defendé nan mes i ta dependé di nos, e ser humano, pa trata nan ku amor i bondat. Na lugá di hasi daño, nos por buska otro manera pa trata ku kachó ku ta keda riba kaya, trata nan ku rèspèt i buska solushonnan ku ta respetá nan bida. E venenamentu di animalnan inosente no ta solushoná absolutamente nada. Al kontrario, e ta trese tristesa i dolor den nos komunidat. Raportá kualkier aktividat sospechoso na outoridatnan pa nan por tuma e medida nesesario pa stòp e tipo di akto ilegal aki. Nos komunidat por bira un lugá mas sigur i amoroso, unda kada ser bibo, inkluyendo nos animalnan, por biba sin temor i ku dignidat. Kompashon i union lo permití nos pa konstruí un pais mas bunita i mas husto, asina Minister Ursel Arends a publiká un rato pasá. Mientras tanto mester bisa ku e minister mes tin biaha ta rescue kachó tambe, pasobra segun mi e tin ocho kachó na su kas, si mi no ta hera. E tin basta kachó na su kas i e tambe ta un persona ku su kurason ta bati pa e kachónan i pa yuda kachónan pa tene nan bon, pa kria nan, duna nan un bon hogar. Na su cas mes esey ta e caso. Laga nos bay sigui pasobra mi ke sa na Hulanda tambe nos tin informacion. Correcto. Mientras tanto na Hulanda señor Adi Thijssen, minister plenipotenciario di Aruba na Den Haag, a reacciona mesora despues cu e secretario di Estado Hulandes a papia di laga Transparency International haci un investigacion riba corupcion na Aruba. E representante di gobierno di Aruba na Hulanda no a aprecia e esaki di parti di Hulanda. Aki na Hulanda tin desaroyo importante tumando lugar relashoná ku korupshon riba e islanan, entre otro Aruba. No ta muchu dia pasá ku Sekretario di Estado, señor Salsa Bouw, a duna un tarea, un opdracht, na Transparency International pa asina kuminsá hasi investigashon relashoná ku korupshon ariba e islanan, entre otro Aruba. Kisas e ultimo desaroyo politico ariba nos isla caminda cu detene un minister den funcion, Parlamento a baha un minister den funcion por a motiva e secretario di estado den decision aki. Su combersa cu minister plenipotenciario di Aruba, Mister Juan Adi Thijssen, pa asina ricibi su reaccion ariba e punto aki. Ma wak un artíkulo bèrdat, nan ta papia di Transparency International, kual esei tambe nan por, pero Mi ke ta hopi duidelijk si. No ta solamente Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten bo tin ku wak. Hulanda tin ku wak su mes tambe. Wak ora bon, Hulanda tin un verschil ku nos ku e tin tres nivel di gobernashon. E tin riba gemeentelijk nivo, provinciaal nivo i landelijk nivo. Awor dis bai check, hasi bo onderzoek, bo ta wak kuantu korupsie tin riba gemeentelijk nivo, provinciaal nivo i landelijk nivo tambe e kon aki ta pasa, kual no mag. E no mag pasa na Aruba, e no mag pasa na Kòrsou, e no mag pasa na Sint Maarten, e no mag pasa na Hulanda tampoko. Wak e toeslagenaffaire mes. Bo komprende? I artíkulo den statuut ta bisa bo duidelijk. Artíkulo ta bisa bo. Elk der landen moet zorg dragen voor deugdigheid van bestuur, rechtszekerheid en bescherming van de fundamentele rechten van de mens. Dus den e caso aki mi ta kere cu semper nos tin cu combati corupcion, pero esaki ta conta pa nos tur tambe. Esaki ta mester ta duidelijk. E hecho cu el a ordena duna opdracht na Transparency International pa richt op un onderzoek riba e islanan y Aruba, e no ta algo alarmante pa e islanan? Incluyendo Aruba? No, mi ta kere ku, bo no mester wak asina aki, mi ta kere ku e staatssecretaris ta wak den un manera ku nan ta pensa, pasobra wak ku ta tin Tweede Kamerledennan tambe di su mesun partido nan ta cuestiona eseinan, pero p'esei mi ta trobe bisa nos por cuestiona hopi cos, mi ke men no comprende mi malo no, corupcion ta un cos malo y nos tin ku combatié. Pero laga nos no hasi meskó ku ta papi Roma, anto nada ta pasa na Hulanda, ta solamente na Kòrsou ku Sint Maarten ku Aruba so e kona ki ta pasa. Esei no ta bèrdat. Ke men ora nos papia, nos tin ku kombatí korupshon pero tur kaminda, na Hulanda tambe. Esei asina mi ta wak. Komprendé? Nos nos tin ku respetá otro den esei, por bo hasi lo mehor pa nos pueblonan, that's it, that's the point. Komprendé? Dus pa pa mi e ta hopi duidelijk. Desde no ta sinti ultimo desaroyonan na Aruba, minister deteni, ex minister, awo ki parlamento a kabe bao minister den funcion ke esaki por a wek up e motivacion pa duna opdracht un instancia asina pa haci investigacion na e isla? No wak, mi ta trobe bai riba esaki wak. Si bo duna, si bo pintra mi opinion tocante loke ta pasa na Aruba mi ta haya jammer cu parlamentarionan, tin cierto parlamentarionan no ta comprende nan trabou. Esei ta mi opinion. Pasobra bo ta papia kinan di un un minister demisionario, bo ta papia di un kabinet demisionario. Bèrdat bo tin derecho di moshon, pero bo no por usa, mal usa un derecho di moshon dis pasobra bo tin un problema personal òf bo tin bo tin un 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 interes partidario. Bo comprende? Bo tin ku wak semper e bienestar general. Wak e ta otro ora ku un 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 minister ta sospechoso bijvoorbeeld, kesenan vanzelf bo por hasi pregunta. Kòrda bo no comprende mi malo no. Parlamentario tin su derechonan pero ku manera di amienda, motie etcetera. Pero ta yega un momento bo tin ku comprende si bo por mal usa bo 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 derechonan ku bo tin dis pa yega na bo interes personal of interesnan ku bo tin politiko. Anto e ora bo ta bezig, fout bezig den loke ta trata ora bo ta traha den un estado di derecho. Esei ta mi opinion. Esei pues ta opinion di Adi Thijssen, ex politico activo. Manera ta conoci, den un entrevista anterior el a menciona cu e ke bay un biaha mas. Sin embargo, ora di traha lista, e lider a opta pa rehubenece e partido. No hopi, pasobra un ta hopi hende keda afo cu ta na mando, no, cu ta activo. Pero Adi si nan a laga afo y pa pone otro hende, dus pa. Pa politica tambe esaki ta yega e parti final pa Adi Thijssen. E mes ta pensa cu kisas nan por nan por nombr'é un bia mas si mep bin na mando, pero ta conoci pa nos tur cu e posicion of e funcion di ministro plenipotenciario ta un funcion politico, pues lo ta cu un di e politiconan nobo of un di esunnan riba lista lo pidi ora pa haña e funcion, ke men e chens ta hopi grandi cu despues di seis di december. Adi Thijssen lo mester regresá Aruba i ba disfrutá di su penshun bon meresí. Mientras tanto di parti partido avp, señor Arthur Dowers tambe ta na Hulanda i el a sigui e entrevista aki di Adi Thijssen di serka, e komentarionan ku el a ekspresá i a kontest'é mesora. Señor Dowers, ya ku bo ta na Hulanda, mi sa si bo tuma nota e ultimo desaroyonan a tumando luga entre otro Aruba Huis, ainda renobashon a kuminsá, e dos periodo di gobernashon di mep. E un edifisio importante pa Aruba, rubianonan aki na Hulanda i no tin movishon ainda. Bo tuma nota e desaroyonan aki i ki bo ta opina riba e situashon aki? Sigur sigur nos ta tuma nota di esaki i na luga di a sinta hinka plaka di Aruba Huis den nan sako, malgastá plaka, nan mester a focus ariba kiko ta bon pa Arubahuis, kiko ta bon pa e ciudadano Arubiano y con nos por yuda nan mas miho. E escogencia pa a manda dos hefmen cu awor aki mi tin cu bisa tur dos a resulta di ta decepcionante. E prome decepcionante pa tur e bagamunderia cu el a comete y di dos decepcionante pa e falta di con ta bisa daadkracht, falta di di curashi pa e por a demanda pa algun placa yega ki nan pa haci e renovacionnan necesario. Pero si bo mira cuanto placa worde malgasta na pais Aruba, si bo mira cuanto placa nan fiesta cune na pais Aruba, mi ta kere cu si nan ta tin respet pa e Arubiano biba na Hulanda, nan por a pone algo mas disponibel ki nan pa por a renoba e cas di Aruba. Pero ora mi tende un hefmen cu ta akinan na representacion di nos pueblo ta sinta y ta bisa e pueblo, y ta un persona cu a studia ley tambe nota bene, cu Parlamento ta critica Parlamento di Aruba pasobra e ta haya nan oportunista y e ta haya cu nan ta haci mal uso di nan derecho, un derecho fundamental cu señor Thijssen mester a siña den ley ta cu cada miembro di Parlamento ta actua segun su consenshi, zonder last of ruggespraak. Añasnan largo señor Thijssen y hopi otro parlamentario a actua unicamente cu last y ruggespraak. E ta un di e parlamentarionan cu a baha un minister. Ku un minoria den parlamento, kera lo menos kela ba un un minister. Kela hay un karta di gobernador di reino feitelijk pa yam'é, yama su atenshon i bis'é tende loke bo ta hasi ta un proseso antidemokratiko. Anto abo di tur hende ta sali awe bisa ku hende nan hasi eskohensia pa krea insertidumbre i kaos den e pais. Esun nan ku a krea insertidumbre i kaos den e pais ta e gobièrnu di bo. Esunnan ku a hòrta e pais ta bo gèfmen ka kabi bai. Esun ku a Percura pa no comete fraude cu placa di deporte y laga muchanan para den solo, ta bo mesun minister cu a worde baha. Anto mi ta puntra mi mes, ki curashi bo por tin pa bo sali y bisa un cos asina bergonsoso cu ora cu un parlamentario vota segun su consenshi y para y condena? Esaki ta un cos cu pa añasnan largo tur gremio ta puntra pa parlamento actua. Ora cu e pueblo a aproba e resultado di a baha un minister cu ta meti den corupcion cu abo ta sali, Komo un hurista bisa ku e bestia ku bo bisa nan. Ami ta sumamente bergonsá i desepshoná den un un persona manera Arie Thijssen. Ami tendé papia e tipo di kosnan aki. Arie Thijssen mester por komprondé ku den un demokrasia ta e pueblo ta loke ta manda i no ta ni Arie Thijssen ni Evelyn Wever-Croes ta manda riba parlamento. Nan mester siña respetá ku parlamento tin e derecho di aktua segun su konsenshi zonder last of ruggespraak. I laga nos hopi mas kla ku esaki. Nan ta tende awor kinan ku nan tin miedu, si Evelyn Wever-Croes ta spantá ku nan lo por ta bah'é. Niun hende papia di baha Evelyn Wever-Croes, ya ya mester bin duna kuenta. Ta parse manera ku kada bes ku bo bini pa duna kuenta ku lo ta na ke baha bo. Ami, Arie Thijssen ta lubidá ku el a entregá un moshon di deskonfiansa kontra mi e promé siman ku mi ta minister di Hustisia, Arie Thijssen, Evelyn Wever-Croes nan tur entregá un moshon di deskonfiansa kontra mi. Nan a pasa diferente otro moshon di deskonfiansa pa kada kos chikito ku pasa na pais Aruba. Esei pues ta señor Arthur Dowers, ex minister, actual miembro di parlamento di partido avp den un reaccion riba e Adi Thijssen y henter parti di e minister plenipotenciario y e rol di Arubahuis, e rol di gabinete Wever-Croes durante ultimo temponan. Segun menciona papiando di esei, a pasa un siman caba sinta dos cu a entrega keho na Landsrecherche pa e fraude cu tin den deporte. Mi ta mirado ni un movecion. Nos a scucha cu nan a interroga algun hende. Imagina bo, hende cu admiti caba, nan ta ni yega escachi. Ah, mi no ta comprende. Henter e asunto aki di SSA bai completamente robes. Un hende cu horta placa, malversa, admiti cu el a malversa, anto abo ta pidi pa tuma su retiro. Ta kiko esey? Bo a horta, nan mester kita bo for e trabou. Pero ministro ta yama e gaya den bis'é, Please, pidi bo retiro. Ta ki forma di traha? I despues for di, mi ta kòrda Marisol Tromp a entrega keho pasobra e tin mas prueba i e tin dokumentonan den kual por mira kon serka Endy Croes ta di henter e fraude aki. No ta bisando ku Endy Croes a kometé fraude. Ta bisando bo ku e ta hopi serka. Bale la pena investigá. Pasobra e a pone tur e hendenan einan, e. Anto e hende traha p'e komo koordinador. Ke men en ta bai un bishita òf un yamada, Endy Croes ta bezig ta cherchando nos sistema demokratiko i nos ta manera permitié. Gobernador tin un ròl pa hunga kinan. Ki mishi un minister ta wòrdu baha? Moshon di deskonfiansa, gobernador ta kit'é for e trabou. E ta bai e entrega celular, usa celular di gobierno ke tu bai, e entrega e auto, ta usa e auto di gobierno ke tu bai. Mira kon Evelyn Wever Croes a trata su primo Glembert Croes, kita auto for djo mes dia, pone pidi retiro y pone pidi retiro di mep, sera su celular mesora, desactiva su email mesora. Asina trata Glembert. Anto primo, sin condena, Endy Croes nan a prueba, tin prueba di fraude den su ministerio, bou su watch, e ta haña un mocion di desconfiansa, e mesun partido Raiz cu ta sostene gobierno a vota na fabor pa kita Endy Croes for e trabou, anto ainda Evelyn ta subi riba lista tambe, di ocho bay cuater. I e mag, el a bai ku e stoel awoki di Glambert Croes ku tabata G4, pero e mag keda ku e auto di di minister pa e kampaña, e mag keda ku e celular di minister pa pa hasi kampaña. Ta ki manera esei? Akinan gobernador tambe tin un ròl pa hunga. Pasobra e auto di Glambert Croes mes un dia nan kit'é ta pará tras di bestuurskantoor. Mes un dia. Pero Endy Croes si mag. Anto esaki ta konan ku no ta kuadra. Mi ke men, no ta pasobra ta mep ta na mando of ken ta na mando, pero nos tin ku no laga nos reglanan di fatsoen, norma i balornan, bon gobernashon lag'é bai sin mas. Ke men un ta un ta zomaar e no ta minister mas. Un mayoria den parlamento a anunsiá ku nan no ta konfia Endy Croes mas i a dun'é un moshon di deskonfiansa. No a pasa hopi den nos historia ku nan ta kita un minister na mando for e trabou. Endy Croes ta bai den historia komo un minister ku haña retiro op staande voet den parlamento. E ta purba splika kiko no please nan manda di kas. Pero Su mesun ministerat ta lag'é sigui. Anochi e ta bai kòrta sinta, no, mi ta representá prome ministro. Kiko esei? Nos ta bezig ta cherchando nos mesun sistema demokratiko. Gobernashon ta un kos serio. E grupo aki na mando awor ki ta hasiendo un sirko. I ta bis'é ku bo pa. Ku plaser. I manera bo por kita mi tòg. Manera e ta chercha parlamento. Bo sa pasa un mocion di desconfiansa pero mi ta ke tu bai. Mi ta ke coriendo auto, mi tin tur mi coordinadornan ta sigui traha pa mi, chauffeur, mi ta mi ta campañando cu auto di pueblo, cu celular di pueblo, acceso ke tu bai na e fondonan di deporte. Paso, magina bo kiko nan hasi, Hervé Ruiz, casá di Xiomara Maduro, of ex casá, so e tin un pai nobo. Hervé Ruiz ta presidente di SSA, e ta traha pa Endy Croes directamente. Anto Kenneth Vrolijk ta director y ta coordinador alabes. di Andy Cruz. Kenneth Vrolijk, nan a gar'é, el a admití ku el a el a malversá. Nan a pidié, Please, kita fe trabou. Bo a malversá, pero mi ta pidi bo, please, abo me kita. Anto el a bai, anto ken bo a kere? Ami, si tambe ta minister, m'a kita Hervé huntu kuné. Pasobra abo mester a kontrol'é. Bo a permitié. Bo a drumi den lus bèrdè. Bo a bira bo kara otro banda ora ku tin malversashon. Kiko mi ta hasi awe komo minister? Mi ta koy Hervé, mi ta nombr'é komo direktor. Keme e mesun presidente ku mester a supervisá e direktor, mester a kuida e kartera di deporte i e no hasié, awe el a bira direktor. I bo ta bin splika mi ku ainda Andy Cruz ta kana liber? Boso no ta mira ku ta un sistematikamente e hòmber ki ta alokando su hendenan, e pionnan na e lugánan korekto, e lugánan ku tin akseso na fondo, e lugánan, e funshonnan kaminda ku e por manehá nan, bisa ey, duna Patrick e budget kinan, anto Speed bo no ta duna. E ta pone hende ku e por dominá. Bo ta mira kinan un potrèt di Hervé brasá ku Andy, ta pa mi mustra bo kon serka e ta di e problema. Ke men Andy Cruz no por bisa, no, ta Kenneth Vrolijk. No, aba pone einan. I awor ba hal'é un banda, pone, pone un otro coordinador di bo, Hervé. Anto despues bo ta bisa ku bo no sa di nada. Sistematicamente bosnan ta echando baina ku e miñonnan ku Lotto pa Deporte a produci pa deporte i e tempo ei a disidí, imagina bo no, antes Lotto mes tabata aloká presupuesto, Lotto tabata sponsor. Kiko Andy Cruz a hasi? El a enrikesé su famia. E tabata den board di Lotto, el a bira direktor di Lotto. Ora el a bira direktor, ku el a haña akseso na checkbook, e ta paga Edmond op naam. Ke men, Edmond ta hasi un trabou zogenaamd, nan no ta firma riba nòmber di e kompania. E ta gewoon Edmond Cruz, nobenta mil florin, boom! El a hasi un rotzooi ku administrasi i ku fondonan di Lotto. A eliminá e asuntu ku Lotto ta sponsor ku nan dirèkt, a krea SSA. Ke men Lotto ta atendé solamente ku e loteria, e ganashi nan tin ku duna 4.5 miyon florin pa aña na Stichting Sport Subsidie Aruba, SSA, anto nan ta distribuí e fondonan pa e diferente federashonnan. Si ta futbòl, si ta beisbòl, si ta vòlibòl, si ta natashon, etsetera. Kiko a pasa ho? Andy Cruz ta bira minister, e no ta haña akseso den loto, e ta bringa ku loto, e ta purba hasi un deal ku nan pa saka e kanades na afó pa e tuma full control, danki Dios ke no a logra ainda i e no ta bai logra pasobra nan a kita e trabou. Anto eri e fraude a muda di loto pa SSA. Bo ta komprende e wega bo? Asina ta bisa bo semper, follow the money. Bo ta follow the money anto hendenan ta kai di mes. Awel ta tin fraude den pasado den loto, Andy ta Andy tabata director. Ok, Andy bai den politica, Andy a bira minister, awor no tin fraude den loto pasobra nan no tin acceso na loto, awor tin fraude den SSA. Ken a fraudeer? Coordinador di Andy Cruz. Ke men si mi ke men bo mester ta masha mal recherche pa bo no por follow the money i mira kon e kosnan ta sosodiendo sistematicamente. E meu Hervé Ruiz ki ta traha pa Andy, ta ta maneha un departamento ku ta resortá bou dje, awor ki ta bai ta president di SSA. Nan a fraudeer, en bes bo kita president pasobra el a lepia, awor e president ta bira director. Anto ainda boso ta laga Andy ta kani fo. Loke mi ta purba splika bosnan ta, sistematicamente e ta aloká su hendenan pa e por keda na poder. Anto esaki ta algo ku mi ta spera Hervé ku henter e gang di bandido den SSA ta realisá, ku si bin un kambio di asignatura, bin un otro gobièrnu i bin un otro ministro di deporte, ta bai bin investigashon. Ta bai bin investigashon i kere mi tin hende ta bai será. Pasobra ta plaka bruto, plaka bruto, bosnan ta mafiando den deporte. Anto ta p'esei tur santo dia bo pasa riba e brug di Sonesta, muchanan ta bende rifa, muchanan ta pidi plaka, taekwondo, futbòl, beisbòl, na kada retondo bo haña bo yega nan ta pidi plaka. Anto abo den outo ta bisa mari karamba, tur e plaka di loto, dikon e no ta yega na deporte? Klaro pasobra bo sta hòrt'ei ariba. Promé ku e plaka por bai pa deporte bo sta hòrt'ei ariba. Anto p'esei tur weekend, tur dia, bai cualkier rotonde, muchanan cu uniform tur soda di solo tin cu pidi placa mane un mane ta mendiga. Paso e motibo pakico nos ta cumpra loto, pa e placa bai na deporte, e placa no ta yega. E placa ta sali si, E ta sali, pero e dirigentenan ta mafié. Y tur ta hendenan di Andy. El a pone tur na nan lugarnan strategico. Y awor ki mi ke men a hasi keho. Tin keho entregá. Supuestamente SSA of Andy me ta bisa pasobra e ta WhatsApp. Ta WhatsApp e director di Landsrecherche, imagina bo. E hefe grandi. E hefe. E ta WhatsApp e hefe pa el a entrega keho. Supuestamente contra Kenneth Vrolijk. Pero Marisol a bira entrega un keho contra Andy. Pa investiga henter e asunto aki. No solamente e rol di Kenneth Vrolijk, pero e tambe con Kenneth Vrolijk a yena e funcion ey. Ken a dun'é? Ta tin un openbare, ta tin un reclutamento abrí, hende por a solicitá? Of nan a djis pek'é, bisa, ah, ta yu di Kenneth, di Evelyn, anto e ta bin traha aki den. Y mientras tanto cu Andy ta keda expone su mes como cu ta minister ainda, como si fuera ta minister ainda, ta suficiente motibo pa president di parlamento señor Raymond Kamperveen, cu ta trahando na Eddie Smith Boulevard 72, haya un carta for di Señor Miguel Manzur, cu ta bisa lo siguiente, Apreciado Señor Presidente, pa medio di e carta aki suscrito, kier a pidi Señor Presidente dirigi e siguiente ocho preguntanan na Minister President Señora Evelina Wever-Croes. Suscrito ta desea di haya contesta por escrito ariba su preguntanan. Danki di antemano pa su amabel cooperacion. Suscrito ta keda. Atentamente, Miguel J. Manzur, lider di e fraccion Accion 21. Y e preguntanan ta bisa lo siguiente. Preguntanan por escrito di miembronan di Parlamento, señor Miguel Manzur, na Minister President y Minister de Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, señora Evelina Wever-Croes, conforme articulo di Staatsregeling. Ariba diferente plataforma di social media nos a tuma nota cu ex Minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes ta presente y hasta ta dirigi Trabounan ku ta ser ehekutá riba tereno di deporte, pa kual motibunan? Nos ke hasi Minister President e siguiente pregunta. Minister President por informá Parlamento si ta bèrdat ku señor Endy Croes ta presente i ta dirigí trabounan ku mester wòrdu ehekutá ariba tereno di deporte? Lo manda e karta pa bo, ruman. Ok. Minister, Minister por informá Parlamento den ki kalidat señor Endy Croes ta supervisando y dirigi e trabounan aki. Minister por informa Parlamento si bo persona como Minpres por a tuma señor Endy Croes como arbeidscontratant bou bo ministerio. Si e contesta di e pregunta tres ta afirmativo, Minister por informa Parlamento ki dia, den ki calidad y ki salario ta haya. Minister por manda un copia di Arbeidsovereenkomst aki pa Parlamento. Si kontesta riba e pregunta tres ta negativo, Minister por informá Parlamento si señor Endy Croes a wòrdu empleá komo arbeidskontratant bou di un otro minister di bo gabinete. Minister por por informá Parlamento bou di kual minister señor Endy Croes a wòrdu empleá i den ki kalidat i si por fasilitá Parlamento di arbeidsovereenkomst aki. Minister President por informá Parlamento si den pasado, den konkreto aña 21, minister por a empleá eks miembronan di Parlamento komo arbeidskontratant despues ku minister a baha su gobièrnu? Si e kontesta riba pregunta shete ta afirmativo, minister por informá e Parlamento kual ta e eks miembronan di Parlamento ku hay un arbeidsovereenkomst, ki tempu, pa kuantu tempu, den ki kalidat, pa ki salario i pa kual motibunan a empleá nan komo komo arbeidskontratant. Minister por a fasilitá Parlamento ku un kopia di e arbeidsovereenkomstnan aki. Suskrito ta spera di por haña un kontesta por eskrito riba tur su preguntanan lo mas pronto ku ta posibel. Esaki ta un karta ku a bai awe. I esaki ta Miguel Manzur, Un lider karta fraccion. será. Pero bon karta, foral e último boso speed. Boso kier nan ke hasi, no? E hendenan aki ora gobièrnu baha, a bin elekshon, tin un un time frame di un of dos luna, no mas. Anto e parlamentarionan sin bergwensa, asina nan ta, sin bergwensa a laga gobièrnu hire nan, pone nan riba payroll pa un, dos luna, por ta hasta tres, pa overbrug pa nan por a drenta bek parlamento y cuminsa cobra. Ke men para un contrato di trabou cu pueblo ki pueblo sin cu nan a traha. Ke men mi ke mi ta spera e Evelyn Wever Croes contesta e preguntanan aki prome cu eleccion. Pa nos, pa nos por mira kua ta e parlamentarionan sinberguensa di mep ku a kobra plaka di gobièrnu banda di ta parlamentario. Esei nan a hasi. Anto despues gobièrnu sinta despues di basta luna si ta aña Xiomara Maduro kore bai parlamento pa legalisa e práktika ilegal ku el a hasi ei. Pasobra ta un kos shouro Xiomara a hasi. Pero p'esei mi ta bisa bosnan, mester bin un, asina bin un kambio di asignatura, no, el a sostene parlamento, bin un kambio di asignatura kere mi tin hende ta bai será. Pasobra hende ki ta hasi wega ku kos serio. Bo no por ta un parlamentario i abo tin ku kontrolá gobièrnu, anto bo ta laga gobièrnu tuma bo riba su payroll di gobièrnu, bira koordinador di minister. bira un di parlamentario bo a bira coordinador di minister. Un rato. Pa despues bo bira parlamentario bek. Awor bo ke bashi. Awor bo ke splica mi Evelyn Wever ta tuma Seti Yarzagaray por ehempel como su coordinador pa un of dos luna despues e ta bira parlamentario bek. Con Seti bo bay controla Evelyn? Splica mi. Con e Ba pone manteca na su boca no? Ba duna un lollipop. E ta bai keda dankbaar pa semper pasobra el a kobra. Bai yud'é. Pero un ta asina e reglanan ta. Paso si Seti tabata un otro partido, si e tabata avp, boso lo hire tur e parlamentarionan di avp pa un overbrugging? No toch? Boso lo hire di otro partido, si ta Raiz of, bon Raiz ta na mando awor, pero si ta Accion 21, si ta mas, nan tambe a bai riba payroll un rato? Bo ta comprende ku e kos si ta un kos Como parlamentario, como politico, bo debe comprende cu tin ora bo tin cu haci sacrificio. Bo keda den politica toch? Bo keda den parlamento, e ta bin cu su sacrificio. Awor bo no ta dispuesto pa haci sacrificio. Pasobra bo ta, bo ta golos pa placa di pueblo. Awel, Miguel manda un poco pregunta cayente kinan y mi ta kere Miguel ta pa formalidad el a manda e pregunta aki, pasobra e sa e contesta caba. Pero e ke wak si Evelyn ta bay sali. Pero esun di Andy tambe ta serio. Si. Esun di Andy. Paso, imagina, paso, bo, bo ta falta respet na parlamento. Parlamento ta duna un minister mocion di desconfiansa. Kite for e trabou op staande voet, abo ta bira tu mee bek como coordinador. Pe keda riba payroll. Paso, en ke tu mee overbruggingstoelage. E tin derecho un aña pa keda cobra. Pero nan ta keda reke. Paso, Andy sa ke ta bin mas. Andy sa ke ta mal para. Den fin di siman ainda el a bai Rancho Villa Floralina, un evento di kabay, shon Andy Cruz ta gana yega komo minister di deporte, ta duna man, ta kuminda, ki mishi bo? Bo no ta minister di deporte mas, bo ta un desempleá na e momento aki, bo tin ku bai na DPL, yena bo nòmber na Job Center buska trabou. Pasobra e pueblo aki no ta bai naba trabou mas ku loke bo a hasi, bai hinka bo man den e pòchi suku, abo ku bo hendenan. Ta bou di investigashon. Bo no ta sospechoso ainda. Laga mi subrayá esei. E no ta un sospechoso ainda. Pero tin keho entregá pa fraude den deporte. I tin prueba, mi ke men no se pas'é na bintikuater ora, no se pas'é den enfoke, ku Andy Cruz himself ta firma pa paga su meu ruman muhé mil florin pa para MC pa e por rushi su kara, lipstick, hasi kabei, hasi ful un makeover i tòg keda mahos. Abo pag'é mil florin. Bo mester por tabata sa mihó ku komo ruman ku ruman bo no por paga otro. En todo kaso, e opdracht no mag sali di bo. Bo mester a laga Kenneth vrolijk hasié. E por lo bai yam'é telefon bisa, Ey Kenneth, ta bai tin un evento, zòrg pa Sandra, mi ruman ta MC i Sandra ta bai manda bo resibo. Pa kolmo, Sandra a mand'é un resibo ilegal ku letterhead di un kompania ku a sera hopi aña pasá. Tur esei bo a hasi. Anto parlamento ta kita bo for e trabou. Korektamente, anto bo ta keda den fa den den funshon tòg. Ke men bo ta burla di parlamento, lokual bo ta bisa na parlamento ta, tanto bal bo tei bo lag'i tei, tanto bal bo tei, pasobra bo no ta wòri ku nan. Bo no ta wòri, gobernador ta manda bo un landsbesluit kaminda bo ta bo ta haña bo ontslag, pasobra bo ta bo ta sa ku e e moshon di deskonfiansa ta devastador, Andy Cruz a bira pap manda un karta di retiro su mes. Anto gobernador mester a skohe entre tuma e karta di retiro di Andy òf apliká e moshon di deskonfiansa i kit'é. Bon, den tur dos kaso lo kit'é tòg, pero gobernador a skohe pa e parti mas mas fásil, Mas desente. mas desente, el a tuma e karta di Andy, Pero ta un anto bèrgwensa. el a otorg'é loke nan ta yama na hulandes un eervol ontslag. Mi no ta di akuerdo ku ei. Ami no ta di akuerdo. Mes ku Kenneth Vrolijk, Kenneth Vrolijk a gareta horta, el a admití, anto abo ta pidié tuma su retiro, pa e tuma su retiro. No! E mester bai den file ku m'a kita bo fi trabou. Pasobra malversá, malversashon di fondo públiko no ta aseptabel. Ni ku bo bin kita, mi ta kita bo tòg. Awèl meskos Endy Croes a haña un moshon di deskonfiansa. Un mayoria den parlamento di Aruba ta keur af su trabou i ta mand'é kas. Anto bo ta usa, no, mi ta na bo eervol ontslag. Un tin niun eer ora bo pone Endy Croes. Otro hende bo por duna eervol ontslag. Pero no un hòmber shouro, un hòmber ku den pasado tabata sospechoso di hustisia, a bai será, a pèrdè tur. Ami ta komprendé, Constant Edmond a bisa, el a gana tur su kasonan. Kua kaso bo a gana, ruman? Boso mester stòp di gaña. Bo no a gana niun kaso pa bo retiro di loto. Lokual si bo a gana ta un kaso kontra Ernst en Young, kaminda hues ta bisa Ernst en Young, bo no a traha sufisiente, bo a traha un tiki slòrdig. Dus den bo onderzoek bo no duna e hòmber chèns pa hoor en wederhoor. Ernst en Young ta bisa, mi a manda e hòmber ki shen karta, e no ta kontestá. Wèl, a manda e rapòrt aden. Awor, hues no a bisa ku si Ernst en Young a duna Endy Croes sufisiente hoor en wederhoor, Nifica ku e ta sali liber. Ku e ta bai sali liber i ku e pruebanan ku el a enrikesé su famia ku komo kuatro miyon, ku esei ta bai kambia. Úniko chèns mi ta bai bis'é, splika mi anto dikon abo ta paga bo ruman Edmond Croes riba nòmber un chèk di nobenta mil florin, siendo ku no tin niun resibo di nobenta mil florin pa Edmond. Ora ku negoshinan kuminsá pidi bo pasa e plaka cash òf pasa riba mi nòmber, no pone riba negoshi. Ya bo sa kuantu. Ya bo sa ku Desviashon di leynan fiskal i banko etsetera. Banko ta bezig ta pone beslag riba nan plaka. Esei ta pasa. Por por ta e kompania por bai nobenta mil den rood, anto Edmond lo a mand'é pata pata den rood, ora ku Lotto paga nobenta mil florin, e e banko ta chupa su plaka promé. Promé. Ke mehor e no tin akseso na e sèn. Anto e ta kuminsá bisa bo, pas'é riba mi nòmber, pas'é einan, òf pas'é riba nòmber di otro Riba su hende. kuenta personal, no riba Kuenta negoshi. personal. Awèl, e ora ta aktonan di shòuro. Anto ora abo ta hasié pa bo ruman, esei ta nifiká ku nan no por konfia bo i nan a Atrobe. kita bo for trabou. Atrobe. A pasa añanan, bo ta bolbe haña un chèns di dos chèns. Nan ta hasi bo minister di deporte. Ami ta haña Evelyn hasié pa malo. Pa malo paso bo bo por bin bisa mi ku di tur ministerio bo por duna Andy bo ta bai dun'é nèt un ku el a bai sera p'e den pasado. Bo ta dun'é kiko Andy ta hasi mesun kos. Pero ruman bo no por duna pushi pa kuida piská pasobra e ta bai komé. I esei ta presis loke mesun chèk nobenta mil florin a bai pa Edmond e tempu ei a su ruman Awe nos ta mira karta opdracht pa paga mil florin na su ruman atrobe, Sandra Cruz. Un kos ta e liña kòrá si ta kore. E famia Cruz ki ta kampion pa mafia pa nan ku nan. Semper ta den famia ta keda den. Un ruman, un ken, un otro ruman. Anto esaki bo ta hañando na e momentonan aki i i Andy ta keda manera nada un pasa. Korektamente awor ki Miguel Mazur a manda karta i nos ta spera ku ban mira si e Prome Minister Evelyn Wever Croes ta bai kontestá e karta, e preguntanan aki pa bin klaridat. Andy Croes ta riba payroll di gobièrnu komo koordinador si òf no? Un pregunta masha fásil. Si bo bisa mi si, kuantu bo ta pag'é? Bou kua ministerio? A base di kiko bo tum'é? Kiko su trabou ta? Kontestá. I na mes momento el a hasi pregunta tambe riba otro parlamentario di mep ku na aña 21 ora mester a overbrug pa bira parlamentario òf ku nan a baha di parlamentario mester a warda pa nan nombra nan di nobo pasobra manera bo ta kòrda promé ku parlamento ta stòp anterior si e koalishon no ta kla nan ta nombra loke ku awe ta minister ta bai den staten promé. Mi ta kòrda Ursel Arends, Geoffrey Wever tur a bira parlamentario un rato te ora ku e proseso di koalishon a keda kla anteori nan ta sali for e parlamento pa nan bira minister. Anteori e e demas parlamentario ta drenta. Den e pida ei e rato ei e parlamentarionan no kier a keda sin sèn i nan no kier a kobra nan overbrugging. Nan a bira laga Evelyn tuma nan riba payroll di gobierno como coordinador. Un acto di shouro. Y nos ta bay gara nan y keremi. Evelyn ta bay ta contesta y nos ta bay expone cada un di e parlamentarionan shouro aki. Pasobra mes asina nos debe yama nan. Pone nan potret, nan nomber, yama nan parlamentario sin berguensa. Ba cobra placa como trahador di minister, como coordinador, siendo cu bo tabata parlamentario. Pasobra bo no kier a keda un luna sin cobra. Ke ben, nos ta bay keda pendiente masha bon e co di Miguel Mazur aki. Y Prome Minister ta yamando un reunion urgente pasobra e ta maneha habri sera, ta poco spanta pasobra sinku di november ta den porta y sinku di november ta ta otro siman no y e tin miedo cu nan ta bay bahe. Esey ta su miedo ke tin. Djamars otro siman anto ta papia di integridad e topico ke ta bay tin awe ta e reunion ta awe e conferencia ta un conferencia di prensa dos or el a cuminsa caba dos or. Anto Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Topico, Integridad y reunion di Parlamento sinku di november. E ta basta spantá, E ruman. ta spantá. Ni ke bisa ke tin miedo aki, bo ta spantá. El a yama militancia shete shete kaba. Nan pa Santana bati kada kelder, wak ken ta sali. Nan ta bin, nan ta, nan tur ta bin, pone riba mi ala, nan tur ta bin den nan, ke me e? Rolstoel. Rolstoel, hop nan ta hop, nan bin dilanti Mia di bou. kantoor. Hop, Burn, hop. burn tire dilanti ko. Vum, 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 nos ta bin, nos ta bin pa defende mep, defende. Ke men. Ai, ai, ai. Ayer anochi a bai un reunion, anto mi mester a bai topa un hende. A bai topa un hende, luego a bai topa Mark Benson. Mark Benson a DJ ayer atardi, hunto ku Steve Andreas. Anto un juffrouw bin papia ku mi. El a manda kumindamentu pa mi mama, el a traha ku mi mama na Hyatt. Anto e di ku mi, mi ke saka un portret ku bo. Mi a saka un portret anto. Mark Benson di nan groepfoto. Despues di ku mi bon sa ken mi ta. Mi di esei ta un problema grandi juffrouw. Tur hende konosé mi, ami no konosé tur hende. E hende ta mira mi, nan ta gata vanuit nan konosé mi, pero ami no por konosé tur hende. Anyway, el a bisa mi ken e ta i yu di ken e ta. Obviamente mas mep ke esei no tin. Anto e ta puntra mi dikon mi ke pa bo bira mep. Mi ta bisa e konvensé mi pa mi bira mep. El a kuminsá papia ku mi, papia ku mi. Avp ta bai kuatro asiento elekshon aki, mep ta bai ku e diesun. Mi a kla ta, bo sa gana kaba anto. No bai elekshon mes. Mi a bis'é no bai elekshon. Pasobra bo sa gana kaba. Bo sin diesun, avp ta baha di shete pa kuatro, tur hende ta muri, mep ta bai gana. Mi di kuné, pero manera bo sta bai aki, ami ta kere bo sta bai ku e bintiun. E ya bo ta charcha mi. Mi di no, pero un tin elekshon, ya bo a pone e asientonan kaba. Bo sa el a publiká e portret, no? Kua? A di bo? El a pone nan amigu Marco, ne, dos jufrou, mi ta famia otro. El a eksponé e portret? El a pone. E ora ta keda tantu? El a pone i despues di trinta sekondo. El a kita bèk? El a bin serka mi, el di wak kinan, ken bo ta kere manda e whatsapp? Evelyn Wever Croes. E di kuné i ba konvensé hasié mep. Ke men, men presta masha, masha, masha pendiente si Speed ku Patrick ta bira mep. Mi tin ku bisa bo ku men pres, promé ku bo tabata mep, Speed tabata mep kaba. Juist. Ke men, dis pa bo sa. Ora ku bo ta na Hulanda studia supuestamente. Ora bo ta studiando, Speed tabata kore ku ku kwart racer, ku bandera grandi di mep. Habri, na aña 2001 e e Parada di victoria di mep ora cu pa prome bia di historia mep a gana eleccion su so cu diesdos asiento, prome bia den historia di pais Aruba no, pasobra den pasado ta tin tempo di Antillas otro cos pero fe aña ochenta i seis pa awo e prome bia cu un partido a gana su so ta mep na 2001, diesdos asiento. Nelo di Bert prome ministro e homber ki habi parada dilanti dilanti. Ke men, un ta cuestion di, si boso ke convence Speed, boso ke convence pa bai cas bek. Paso djey el a sali. Ami nunca un vota mep ainda. Pero, y, y mi ke bisa bo un secreto, mi no, mi no ta pensa di vote pa e biaha aki tampoco. Dus, y Speed no sa, chance chikito, bo sa, e ta, nan ta papia tur dia, pero nan no ta logrando. Pero mi ta contento toch cu e, e nan ta mandando tur soort di hende bin papia cu nos. Mi sa pa ke mi di vota caba, ke men. A mi sa pa ke awo aki, awe. Bo sa caba. Mi sa mi vota caba. Pero mi ta hañando si basta hende ku ta bisa mi ku nan no tin un, nan no a skohe un hende ainda. Ke men ainda tin hopi trabou pa hasi pa A mi si disidí pa e caba. politikonan Mi ta pa vota pa un hende muhé. Aha. Si, un hende muhé. Ah, ok. Ya. Nan lo bisa bo Central a comprende. A bira dos or mas diestres minuut, ruman. Sho, nos un caba ainda. Nos un caba ainda. Keda bo ey mes pasobra nos un caba ainda. Mi kere discorda bo si un rato. Ey, bo sa ke hasi aña me? Angel Avery, alias Bembo. Bimbo, Bimbo hasi aña. Angel Avery hasi aña pabien, ok? Bimbo pabien y tur cos bon. E color sus, ei de cambia. Porque mi audio dice rato. Bimbo hasi aña, anto nos ta felicité awe y nos ta wardando riba e treat, ok? Bo por hasi manera ku Yurani a hasi, manda dos efeso kora pa nos saboreá aki denan, ok? Mientras tanto, shona, mi ker akorda bo tambe riba Smart System Security pasobra e alarma y e camera di seguridad ta ei pa bo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Tambe, kordando bo ariba Island Finance ku por yuda bo ku un loan te ku 30 mil florin. Oxi Plus, kòrda bon ku Oxi Plus awe, bo tin e banner di Oxi Plus nan, wak pa mi mesora. Oxi Plus a wòrdu rekonosí internashonalmente i nan ta bai ta na Kòrsou tambe na Botika Popular, kaminda Inger Cruz komo un profeshonal lokal ku su fábrika na Aruba ta bai ta presente Kòrsou Pagatino awe nan ta bai tei I na Botica Popular bo ta bay haye Oxi Plus cu ta bay ta hay un elogio internacionalmente na Biblioteca Nacional de Medicina na Merca y nan lo tey awe for di tres or of dos or, tres or segun mi of ta dos or di atardi na Botica Popular na Corsou y nan ta warda riba bosnan pa asina bo tambe conoce Oxi Plus, combersa cu Inger y haya un splicacion riba e resultado di Oxi Plus ora bo ta bebe nan pa dia, cuater capsul pa dia, pa diabetes, pa bista, pa circulacion di sanger, pa tur esey Oxi Plus ta hopi bon y ta yuda bo. Hendenan ta biba bon mas largo danki na Oxi Plus. Aruba tambe Primito Pest Control ta e raton matadó. Kòrda bon, si bo tin problema ku karpata, frominga, kakalaka, raton, djaka, yega bo tin ku yega na e kiosko di Primito. Pariba di Nagico, pariba di Subway na Dakota i nos ta kla pa atendé bo. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Kooiman tin tur material di konstrukshon. Yega na Kooiman i probechá mesora di tur loke nan tin pa bo na Kooiman pa bo material di konstrukshon. Gloria ta kaminda ku bo por yega trankil ku henter bo famia, bin kome dushi, bin wak un pelikula, bin kome pizza, bin kome PF Chang, bin kome Olive Garden, bin kome na Lettuce Eat, ice cream. Tur e lugar aki bou, tur e lugarnan aki bou djun dak. Starbucks ta ei pa bo fi tren pan. Bo tin stay and play, laga e muchanan hunga kansa nan kurpa pa despues nan bai drumi trankil. Pues E movie tambe bo bai wak pelicula, bai mira pelicula aya na Gloria. Nos ta warda bo na Gloria cu ta cu ta cla pa yuda bo y laga bo pasa momentonan hopi hopi dushi. Nan tin e Gloria marca tambe cu ta warda riba bo. Airtec Airtec tin bo airco. Airtec tin bo airco. Bai na Airtec bai busca bo airco awe mes. Airtec ta warda bo y Airtec ke recorda bo cu nan tin awor ki e Cool October. Cool October era cu nan cu ta bay na prijsnan hopi hopi special. Probecha, bay busca bo airco nobo, yama nos, nos tin free delivery 583 9944 e gri ta e airconan nobo cu bo ta haya na Airtec. Apex ta keda na Barcadera, Cement, Paver, Santo, Bloki nos tin nan pa bo aya na Apex. Post Aruba NV kier acorda bo cu nan tin e servicio corporativo pa bo compania di bode y curir. Yama nan awe na 592 0804. Blossoms Restaurant, basi aña, invita bo hendenan, hiba nan sinta den mesa y teppanyaki y disfruta di e dushi cuminda y cu 20% di descuento den luna di october. Ya caba na final di october ki, probecha, localnan ta ya 20% di descuento ora bo bay come na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora. Nos ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey y nos ta cla pa atende bo. E restaurante di Wine and Dine. Bo ta kuminsá babou ya bani hadi kurari ku mumba, desayuno, lunch i dinner. Tambe pasa na Salt and Pepper, dushi kuminda, na Tango, Fishes and More, tambe na Sopranos. Yega serka nos pa nos atendé bo. Na playa, ke pasa ta warda bo. Tambe Café de Plaza i Surfside Beach Bar t'ei i ta warda ariba bo. Aruba tambe. Mi kier recorda bo riba A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, awel e ora ey. no ta problema, pasobra nos ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta atendé. I tambe kordando bo riba un seisinku di forenses ku ta dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Atco Heavy Equipment tambe ta warda riba bo pa asina nan yuda bo rosa tereno, basha edifisio abou. Nos tin ekiponan pisá pa move un kontender di un lugá pa otro tambe. Office Systems ke rekordá bo ku Esaki ta e dianan ku ta binki, bo por sit on this ku Office Systems. Preparando, buskando pa dia seis di december, ya bo sa ken ta bai sinta riba e stoel aki? Awel, di tur kolor nan tin. E kolor di bo preferensia, di bo partido, abo por eskohe. I hopi kos grandi ta na kaminda ku Office Systems Aruba pa e temporada aki. Keda pendiente pasobra tin hopi kos mas na kaminda pa bo den e temporada di elekshon. Nagico, sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di entiero, seguro di bida, un bundle kompleto na bon preis, Nagico tine pa bo. Yama nan awe mes. CarQuest, bo mester kos pa service bo outo? Bo mester di oil filter, azeta, bo mester di tapijt, wiper, bateria, taira, etc. Tapi wiel, yega na CarQuest, nos tin tur pa bo. Fast Ticketing Branch, 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Scucha, na wor aki, nan tin un cos special pa bo y mi kier a bisa bo kiko ta tambe. Um, Mi kier a bisa bo lo siguiente, ku awor aki bo skucha bo ke biaha, awel nan bisa bo kiko tin. Nan mi dal e bril aki pa mi lesa e bon pa mi hera, ok. Kos ta hot, kos ta kayente, ta bai tin un holiday campaign ku fest package 24/7 super super hot. E ta bai tin un kampaña ku abo bo por bai unda ku abo kier rònt mundu. Un kampaña ku ta válido te ku 20 di desèmber. Boek promé ku preisnan subi i ta gana duna bo ku loke ta na alkanse di bo kartera e momento ei pa bo haña bo pasashi mesora. Bo pasashi bo ta haña mesora. Dis bo tin ku tene kuenta Si ku e balans mester ta pagá total tres dia promé ku bo welo. Bo ta book awo, bo ta pone un down payment, bo ta haña bo teken den bo man, pero bo mester pag'é tres dia kompleto, ke men e mester ta full pagá, ya bo ta haña bo teken awo kaba, pero bo tin ku pag'é kompleto tres dia promé ku bo biaha. Ke men awo ke por ta bo no tin e sèn kompleto, pero bo ta book-e, bo ta haña bo teken den bo man. I ora ku bo Ora ku bo tres dia promé ku biahe, e mester full pagá. E ora ei ta di bo ke men pa bo sa. I bo por probechá bai serka nan pariba di Wendy's Boulevard, einan nan ofisina ta, sinta ku nan i keda kla di biaha tambe. Pa bo bai biaha fin di aña aki. Buka bo. Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, e bòter di gas chikito, ta ki flip, bo ta pasa na bentana. paga, nan ta saka e bòter bashí pone bòter yen pa bo. I meskos tambe na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, tambe bo ta paga na bentana, nos mes ta saka e bòter bashí pone bòter yen pa bo. I kampion ku ta warda bo ku e piská, filet di pargo, filet di djampou, mochi di pargo, mochi di djampou, piská kòrá di plato, mochi di dorau, mahi mahi, i piská sabroso, bai buska di bo na kampion. Aruba laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Caminda cu mi kier a den studio na momentonan aki nos tin un candidato cu ta bay ta riba dia seis december tambe ta riba list di avp y ta un persona cu un amplio conocemento ariba loke ta educacion pero no solamente educacion simpel educacion special tambe y e ta acerca nos awe e tabata na Hulanda dunando les. Y awor aki el a hay un llamada pa bin Aruba, pa bin sirbi su pueblo. E tabata traha akinan caba, el a bay Hulanda, awor ta kinan bek ariba llamada, pasobra tin eleccion y e ta bay ta riba lista di avp dia binti, binti, numero binti ocho, numero binti ocho. E tabata numero binti nuebe, pero awor ki tur a schuif uno dor cu Mike a hala di un bay binti nuebe. El a cay for di un cay abou, el a sali cos di nobo na binti nuebe. Zuleika Felis Merdia, Zuleika Wever, e ta um, kandidato number 28. Y enseñansa ta loke su curason ta bati bati p'e. Con a bay? Bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Danki pa e oportunidad. Esey ta corecto, mi ta candidata number 28 ariba e lista berde di avp cu lo drenta e urna electoral dia 6 di december benidero. Y corectamente mi curason ta late ke late pa enseñansa. Hopi nice. Con ta bayendo? Kico por spera di bo? Bo ta moviendo? Bon, manera tur hende sa, mi no tabata di bai mas. Dor di ku mi tata fayesé nèt un siman promé ku mi di lansa nos adrele, anto bra ya emoshon tabata un tiki no na e lugá korekto. Anto mi a disidí ku mi ta bai sostené partido e ora pa loke ta trata e kampaña den su totalidat. Pero tòg despues e anhelo, e sanger ta kuminsá brota, anto bra Nos a bolbe sinta y Henry me bisa, Mike, mi ta willing pa bin, pero duna mi number 29. Antes esey ta di acuerdo, pero despues cos a bolter, di berdad, berdad. Cos a bolter, anto e mainte di cu mi Zuleika, mi ta bay kita e number 29 fe bo. Mi di kende, oh, bo hay un candidato cu echt ke bay? Anto di, ami ta bay cu number 29. Mi di kende, E ora si. Hij is niet zomaar iemand, toch? Dus um, nos ta back to back to each other y nos tin un bon lijsttrekker. Dus e causa sigur sigur ta na su lugar. Hopi bon. Y bo cuminsa cana, bo cuminsa move, con bo ta sinti? Ki bo ta sinti? Um, djasabra eigenlijk ta mi prome salida cu mi a sali den, den pueblo mes, um, den gran masa hunto cu partido AVP. Mi ta canando den Paradera. Mi ta trahando full time ketu bai, dus kimen pa nos como docente ta un tiki dificil pa bo core campaña. Nos no tin e libertad y e privilegio cu kisas otro candidatonan tin, cu tin ter beschikking of cu a tuma vakantiedagen pa subi caya core campaña. Pero nos ta purba manage e, mi ta bezig hopi riba social media. Mi tin hopi contacto, mi no ta kere cu mi ta dje desconoci ey den e mundo di enseñansa, mirando cu den pasado a lucha basta caba, mi ta ta cara di hopi educador eyfonan. Pero djasabra ultimo mi ta ta comparti djadumi ayera na Renaissance cu esey tabata un un feeling diferente pa mi, tur e otro añanan mi tabata sostene candidatonan. Mi bia aki mi mes ta den e field. E lugar ta yen yen? Eh, sí, tambe. I djasabra ora nos tabata den Noord, ora bo drenta e kasnan, e respons tòg tabata bon. I bo ta skucha ku e yamada ta hopi duru, hopi fuerte pa un kambio. E pueblo ta anhelá un kambio. E penshonadonan ta vosiferando hopi eifonan. Enseñansa ta hopi den boka di pueblo. E kosto di bida ta e tres áreanan ku konstantemente ora bo topa eifonan bo ta tende e komunidat ta grita p'ele. I pa loke ta e bo bo área enseñansa kon den ki status e ta na e momentonan aki na Aruba? Wèl mi mes ora ku mi a bin bèk òf ora ku mi a bai Malaguel e kaba den un dekadensia. Mientras tanto mi tabata na Hulanda traha y studia pareu y amplia mi conocemento den loke ta trata e sindicatonan na Hulanda, con nan ta maneha cu gobierno na Hulanda. Mi tabata tin, mi tabata volg con enseñansa di Aruba tabata bayendo y mi por bisa cu mucho cambio no tabata tin, mucho adelanto no tabata tin. No tabata tin tampoco innovacion den enseñansa. Dus manera mi colega a vocifera ayera na Renaissance, practicamente shete aña enseñansa a keda para, stagna un caminda. Anto mi ta kere pa nos como educador nos merece un fair chance. E lucha cu mi kier hiba awor aki, mi kier hib'ele no solamente cu mi a hib'ele eyfo, pero awor aki na un nivel mas alto. Pa asina strukturá hopi kos ku nos di enseñansa tabata boga pele. Bien. I abo lo taba hopi serka den si mañan resultá ku bo bo lo bo ta segun mi bo bo tabata bo ta tin un ròl kaba den ora ku gobièrnu di avp tabata. Esei ta korekto. Mi a. Bo tabata di serka? Sí. Mi tabata promé mi a pidi pa mi bai traha na di Directie Voogdijraad. Mi ta traha den enseñansa speshal i mi ta wak ku kos ta pega ku e muchanan e ideanan. Anto tin sierto kosnan sosial no tabata kana manera e tin ku kana pa e muchanan. Mi di por ta mi por bai hasi un diferensia eiden. Anto den e proseso ei e tempu ei Minister Hooyboer a mester firma mi papel pa mi por bai bou di Minister Dowers. Antes di ku mi sa mi no tin niun hende ta trahando den e. e área, den e parti di enseñansa speshal. Mi ta kere por ta ta un bon chèns pa bo bin anto boost e parti ei. Anto e ora mi a haña oportunidat pa mi por a ta e vos den Minister di Onderwijs pa loke ta trata enseñansa speshal. Despues ku Minister Hooyboer e tempu ei a disidí ku e no ta sigui den polítika, e ora ei e tempu ei Prome Minister Mike Eman a bisa bèk mi no ta manda bo enseñansa bin finalisá e trayektoria di e gabinete, anto e ora mi a bai traha e resto di lunanan huntu ku Prome Minister Mike Eman e tempu ei. Ya. I awor aki bo ta sinti den klas ku tin e problemanan sosial ta grandi? Hopi. P'esei mi ta mi ta link e parti di enseñansa huntu ku soshal. Mayornan ku por ehèmpel no ta paga skol, no tin e manera pa paga schoolgeld, ku tin ku traha diferente trabou. Yunan ku ta keda na kas nan so pasobra ku no tin un hende pa wak pa nan, guia nan, yuda nan. Trae mèrdia bo no ta drenta fásil. Tin un wachtlijst. Dus tin hopi kambionan ku strukturalmente mester tuma lugá i nan ta kore man den man ku otro. Por ehempel, mester hasi traimerdia mas grandi bo ta kere? Por, i manera un ehempel ku mi a duna ku pa aliviá e parti di e werkdruk, mi ta kòrda tempu mi mes tabata traha den enseña promé ku mi a bai Hulanda, bo ta tende nos tanchinan no por para pleinwacht na skol pasobra nan no tin e kapasidat òf e nivel pa wak pa e muchanan pedagógikamente e momento ei di parti mainta òf mèrdia òf pouze. Anto despues e kwartje ta kai anto mi bisa pero despues atardi te mesun tanchinan aki ta wak pa e muchanan mesun alumnonan aki despues di ora di skol. Dus mi no por a link ku dikon nan no por yuda den e parti einanan i asina nos por amplia e curriculum pa loke ta trata den enseñansa mes kiko nan por kolaborá ku nos den Trae Merdia asina ku ya finansieramente òf sosialmente e alumnonan aki por keda tòg mas largo na skol den kurá di skol òf den e Trae Merdia. Pasobra mi ta sinti esei ta un esho no e muchanan ta bai skol mainta un or un or i mei skol ta kaba mayornan ta traha muchanan ta keda nan so sin oppas etcetera ke men lo no ta un mal idea mira kon por Hasi uso di e fasilidatnan eskolar mas largo. Obviamente bo no por laga jefrounan traha henter dia, pero riba ta despues ku e un ora i mei muchanan ta pauze of of kome ta bin un tanchi pa keda ku nan te te sinku ora mi no sa ki ora ta traha pero mi ta hañando hopi e feedback ei ku muchanan ta keda nan Si so. mi por agrega na e parti ei mi eksperensia na Hulanda mes ultimo nos skol tabata kuminsá nuebe or di mainta. E muchanan ta drenta paden nuebe ora i mei. Nos ta duna enseñansa te ku mèrdia. Despues di mèrdia nan tin parti di e parti ekspresivo, inovativo, kual un vakdosent ta bin, por ehèmpel un fada ta bin den kurá di skol òf bo ta rup òp kualkier instansia ku por bin trese un charla òf músika den skol, kual e ora e maestronan ta keda na skol. Pero nan ta hañando hañando les for di docente of specialistanan den e area ei y nan ta haci nan parti administrativo, ta loke nos tabata haci cune. Kico ta pasa cu ora mi ora yega pa bay cas, mi no ta bay cu nada. Ma keda berdad manera mi bisa un minister anterior tabata kier a introduci esey, mi ta corda fi tempo di nos tabata cu Hooiboer mes el a purba, pero bo no tin tur e specialistanan den cas pa por acapara full un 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 aparato di enseñansa pa ofrece e parti ey. Dus tin cu bay amplia den profesionalismo, tin cu bay amplia den e parti di curriculum pa e e kico bo ke presenta den e parti di merdia y toch bo por ofrece e docentenan nan espacio pa haci nan parti administrativo y trece innovacion pa nos digitalisa nos mes pa e proceso ey tambe por cana mas lihe. Kisas sector priva tambe por un rol den e parti aki, awor cu nos ta mira yen hotel nobo ta bay habri, e no ta malo pa un di beneficionan pa bo trahadornan ta por ehempel un un traimerdia pa e muchanan por keda, mi sa cu na Den pasado Meta Corp ta tin Meta Care, kaminda ku e trahadónan ku ta traha na Meta nan yuda nan pa bai despues di skol ta bai nan ta haña koi kome etcetera, huiswerkbegeleiding, pero e mas ku tur kos ta tene muchanan for e kaya. Esei lo ta un idea kisas paso mi ta sinti gobièrnu lo no tin e finansas pa mantené un traimerdia pa tur mucha, pero si den sektor privá por kuminsá sali e inisiativanan aki. Foral den hotelnan kaminda hopi biaha mayornan ta traha oranan largo pa por lo menos bo por tin peace of mind ku bo yu no ta oke, ku nan no ta riba kaya, nan no ta asosia ku mal amigo of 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 kai den bisio pero nan ta. Kaminda ku tin hende ta mira pa nan i yuda nan si esei ta nesesario i tambe manera Zuleika ta trese e parti kreativo, deportivo, tene muchanan bezig, arte, mantene asina. Kiko mas bo spera di Zuleika? Bon, mi ta bai sigui den e bario di Paradera. Paradera. Si, mi ta bai sigui kampañá Te unda ku mi por mi ta haña yamada, mi ta haña hendenan ku ta yama mi pa sticker, pa shirts, pa mas informashon. Mi ta purba kompartí mi informashonnan mas hopi ku mi por via social media. Pero e tempu pa mi ta hopi kòrtiku, nos tin sinku siman mas nos dilanti promé ku nos drenta e urna elektoral. Dus mi kier reach out na nan, mi a tuma e oportunidat aki pa Mi por sinti un tiki mas konektá ku nan i bisa nan i splika nan ken Zuleika ta i kiko e ta para p'e i pa sostené nos den e urna elektoral dia seis di desèmber riba e lista bèrdè number 28. 28 t'e number ke men nan lo bisa ku Zuleika no tin su morocho e ta na number 28. Ke men keda pendiente nos bai mas informashon di Zuleika Wever den e Simannan ku ta bin un temporada elektoral kòrtiku, pero ku ta konkluí djabièrnè dia seis di desèmber próksimo ora ku e pueblo di Aruba bai urna elektoral pa depositá nan voto. Na e parti final aki mi ke informá bo tambe ku un rato pasá Prome Ministro Evelyn Wever Croes a tene un konferensia di prensa i a kaba di anunsiá ku e ta traspasá e kartera di Andy Cruz pa Dangui Oduber. Oh. Ke men Preshon a yuda. E preshon a yuda. Awe nan lo ta un tiki mas contento cu enfoke, pero ta kere gobernador lo a cay aden tambe paso e koki no por. Bo no por kita e cartera di e homber. Paso e ta den un fraude anto Caminda bo yu y crianza bo yu y crianza den anto bo ta pase pa e mama di crianza. Ta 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 con ta con koy? Increíble brother. Pero en todo caso ta kere gobernador lo a cay aden. Conflicto total. Y a pone cu prome ministro a hañe ta cambia su decision y of corigi su decision y a pasa e cartera di enseñanza y deporte awoki temporalmente pa Dangui Oduber. Ta kere cu e no kier pone mucho mucho mas cartera p'e pasobra e no sa kico di pasa otro siman. Juist. Pa como ne ke men ahorita bira un super minister anto ahorita esun cu tuma e cartera di prome minister ta bay hañ'e ta tuma un jump up di cartera cu tambe un dado momento por haci e pais ingobernabel ke men ta un un punto cu politico ni parlamentario mester pensa bon riba dje den e siguiente dianan prome cu e reunion di dia sinku di november paso awor mi ta sinti tin mane Di berdad ta cu Prome Ministro no ta popular den politica, ke men a busca guera cu yen di parlamentario den pasado, cu kendenan awe cu placer lo ke bahe. Pero bos mester wak chou si bos no bahe hacia martir no, e por yude. Ke men y uno y dos e pais mester sigui opera. Ke men as we speak, ayer mi ta tin reunion cu hendenan den mundo hotelero y di construccion cu ta hopi preocupa, tin hotelnan ta hasta menasando cu nan no por habri riba e fecha indica, pasobra for di momento cu Glenbert Croes a baha como minister, henter e asunto di permiso a pega, a pase pa Rocco Chong, Rocco Chong ke men ami no ta bay mishi cune, el manda ter e e podernan, tur e directornan pa nan nan sigui duna permiso, otorga permiso etcetera. Pero como cu e ministerio ta bao investigacion y tin hende di Dimas manda cas, na Dimas tambe nan ta mane Juan Dorado aki, e koki ta cayente, nos no ta mishi cu e cartera, nos no ta mishiendo cu nada. Anto e ora bo ta stanca nos economia. Y esey mi ta sinti ta pasando. Hopi yamada, hopi hende, hotelnan cu ta pega, expertonan cu mester bin no por no por drenta, no ta haña permiso, ke men mester pensa tambe cu e pechi di gobernashon. Awor ki tur hende ta pensando ku e pechi polítiko i e pechi di elekshon. Pero nos tin un pais pa manehá shon. Ke men separá di si avp ke gana, mep ke gana, Raiz ke gana, mas ke gana, e bida kotidiano tin ku sigui. As we speak tin tin retonan ku nos mester atendé kuné na e pais aki i ta p'esei ta bon pa evaluá bon. Mi ta kere gobernador ta bai hunga un ròl esensial den e siguiente dianan pa papia tambe ku e lidernan polítiko pa konvensé nan ku ta un luna falta pa elekshon shon. So dia 28 kaba algu mas ku un luna un siman pa pueblo bai urna elektoral pa nos bai. paralisá gobernashon awor, bolbe shovel ku e ministerionan, ta kada bia ta un otro LB mester traha pa pasa ministerio, pasa e e e e e e waarnemerschap pa un otro persona, e ta zona mas fácil dor di dies grita voor den parlamento ku e realidat ta lokual ta bin su tras na momento ku bo tuma sierto desishonnan drástiko asina den nos pais. Di otro banda, gobernashon mester kontinuá i minister mester komprondé ku e no tin mayoria mas. Ke men bai ku koutela, no sigui kousa mas konsternashon i problema pasobra bo no tin un partner ku ta na bo fabor mas. Ke men na as we speak, Raiz para ban di oposicion, oposicion ta na mando y no mep. Entonces ora nos mester acorda cu otro cu nos ta sigui biba te unda por te eleccion sin cu nos ta molestia otro. Pero mi ta sinti cu esun ke molestia e otro, esun ke baha e otro. Prome cu cuminsa cu nan kier a baha Ursel. Su tras a bin, ora nan baha Ursel dia 31, anto dia 5 Evelyn tambe ta bay cas. E ora a para esun di Ursel. Pero no a para esun di Evelyn. Reunion ta continuando ke men ban mira den ki direccion e lo continua. Pero mientras tanto bo ta mira cu um, pa loke ta Andy Cruz, ainda por ehempel su pagina di Facebook ta bisa Minister Andy Cruz. Sí, e ta toca campaña. No sa si el a haña e memo, um, pero bay un chance man check bo mail, paso den bo mail bo tin un landsbesluit di gobernador cu a duna bo bo retiro, pero si bo no sa. So eigenlijk bo debe cuminsa na kita e nomber Minister Andy Cruz y pone Bandido Andy Cruz. Eh, bandido di Santa Cruz. Bo ta un bandido, hermano. Bo ta puesto Andy Cruz, e bandido di Santa Cruz. Ke men bo pone Minister Andy Cruz pasobra bo ta faltando respet na nos sistema democratico. Pero bo ta keda pusha. Bo ta keda pusha, bo ta koho, bo ta keda kore ke auto di dienst. E auto pa ley mester bai woki pa dangui. Mesco ke e auto di Glenber ta bai pa Rocco. E ta para gewoon di dena. E ta para atrás. Bo ta comprende ke men e nan bo ta mira ku bosnan Abusador, bosa abusador. Hambra, tur loke di pueblo bosnan ke kere ku di boso. Plaki pueblo, auto, tur e Telefon, celular. Abusador. Si no ta basta abo, bo ruman tambe, tur. Imagina bo. Imagina bo. Pero prome minister no ta contento, Pascal. E ta rabia? E ta rabia. Y ra señora, rabia ta gratis. Esaki ta un lema di Pascal. Rabiamento ta gratis. Gratis. No ta cobra pa bo rabia. Bo mag rabia. Anto, e ta rabia awor ku e homber di e secretario di estado di Hulanda. Ariba e e e E ku investigacion pa corrupcion? Sí, e ta rabia. Ja, ja. Bo tin, bo tin tres ministro sospechoso, anto bo no ke pa nan investigá bo? Ainda falta pa nan investigá abo mes, pero pasenshi, wanta un rato, e ta na kaminda, laga e ko bòlter, awor ku nan bai bòlter kos, nan ta bai bòlter bo ministerio tambe pa mira henter e asuntu di hotèlnan etsetera, kon e permis permisonan a bai, mi ta mira ku den un korant chikitu nan mes a lansa un investigashon ku nan ta hasi riba kon e permisonan a kana, tipo di kos ki ta bai bin, ta p'esei mi ta bisa Duna tempo tempo, poko pasenshi i tur kos ta bin terminá kaminda ke mester ta. A bira dos or mas 41 minuut, chon. Nos a yega na e parti final di nos informenan pa awe djaluna. Awe ta 28 di òktober di aña 2024. Nos stima bo danki pa bo sintonia awe for di trempan. Nos a kaba un tiki lat awe, pero nos ta kontento ku bo a keda kompañá nos te lat. E invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan mèrdia atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Anto e ora no keda nada mas pa bisa bo te mañan. I awe ta djaluna. Ke men e ora ei sunchi dushi pa bosnan yen di energia i vitamina pa bo kurpa. Ya bo sa. Te mañan. Festival den tur bario Island Fest Unda cultura ta topa Island Fest Unda Aruba ta topa Island Fest Turista den bo bario Island Fest Sí, Island Fest un biaha mas! Djaranson 30 di oktober for di 6 ora i mei te ku 10 ora di anochi na San Nicolas i manera semper, entrada ta gratis. Bisti bo disfraz i bin enjoy e show, kuminda i presentashon di Alma Folklorico, Joyride Band i Infusion! Unda cultura ta topa Island Fest Yega! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den e área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba OxyPlus, ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda Oxi Plus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe, bay pa el y bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di 8 or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. Cu presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips, Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. Musical Time ta celebra su di 45 aniversario. Bon por keda afo, ni den djo! Ni den djo!